Къытэдаӏохэр, къытэдэӏо, къытэплъэхырэр пстэури сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы. Лъэпкъ хьакӏэщым нычэпэ джыри хьакӏэшхохэр тиӏэх. Нычэпэ темэ тызэригущыӏэщтыр илъэс шъэрэ шъэныкъорэ блырэ хъугъэ адыгэм лъыуз гуузэу къырихьакӏырэ, непэ къызнэсыгъэми щымыгъупшэжьырэ, икъэгъашӏэми щымыгъупшэжьыщты илъэс минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ плӏырэ илъэсым адыгэ лъэпкъым къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъом, адыгэ лъэпкъ гъэкӏодым, дженосайтым тыригущыӏэщт. Тихьакӏэхэр Къэбэрдэй-Балкар Республикэмкӏэ хьакӏэшхохэр тиӏ нэӏуасэ къышъуфэсшӏыных. Апэрэ тихьакӏэр Щэшэн Мухьаед, Муаед. Муаед хэкумкӏэ Къэбэртаимкӏэ цӏэрыӏошхоу, тэкӏэ лъэпкъым зы гууз иӏэмэ апэ дэдэ итэу, активистэу, игукӏи, ипсэкӏи, ишъхьэкӏи лъэпкъым фэлажьэу, фэбанэу ипсэ хэзылъхьагъэмэ ащыщ. Экономикэкӏэ, судыкӏэ еджагъ, непэ къызнэсыгъэми лъэпкъым лъэшэу фэлажьэ. Тэ Муаед Тыркумкӏэ нэӏуасэ къышъуфэсшӏы сикӏас, хэкумкӏэ шӏо щашӏэ, ау Тыркуми мы фэдэ тиныбжьэгъу лъапӏэхэр яшӏэмэ сигуапэ хъущт ары. Муаед уипчыхьэ шӏу, лъэшэу тигуап укъызэрэкӏуари узэрэтлъэгъури сикъош. Упсэу, упсэу. Ятӏонэрэ тихьакӏэр кӏо адыгэ дунаим зэкӏэ зэлъашӏэу нэӏуасэ къышъуфэсшӏынэу ищыкӏагъэ сымылъытэрэр Хьатэжъукъо Валерий. Валерий цӏыфым ифитыныгъэ къэзыухъумэрэ хасэм итхьаматэу Къэбэрдай Республикэм дэс. Муаеди Къэбэрдай Республикэм Адыгэ Хасэ зэкъотмэ анахь шъхьатеты хасэм итхьаматэ гуадзэу непэ джы зы ӏэнатӏэ иӏыгъ. Валерий уипчыхьэ шӏу, ори узэрэслъэгъумкӏэ лъэшэ сигуап сикъош. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит, си къуэш. Джы пщыхьэщхьэ темэр май мазэм тизихьэкӏэ май мазэр адыгэ лъэпкъым итарихъи нэкӏубгъо шӏуцӏэу хэт, сыда пӏомэ анахь гуузэу къытэкӏугъэхэр май мазэм къытэкӏугъэхэу къыхэщы. Кӏо, мыр адыгэм къехъулӏагъэ дженосайтым фэшъхьафэуи Тыркум чылэ пшӏыкӏуплӏыр лӏыгъэкӏэ ягъэкощыгъагъ, маим итӏур арыгъэ ар, етӏанэ чылэ щэкӏыри ягъэкощынэу унашъо яшӏыгъагъ, кӏо ахэр телыжьыгъэх. Етӏанэ маим итӏокӏырэ зырэр мы адыгэ лъэпкъ гъэкӏодыр, етӏанэ маим итӏокӏырэ ирэм Дырао зыфаӏорэм намыс къэрал гъунэм инджылызхэмэ урысыдзэм адыгэхэр ятӏонэрэ дунай заом къыщынэужы къарыти адыгэ миниблыр зыщаукӏыгъагъэ мазэхэр ары. Арызы маир шъыпкъэмкӏэ зэрэлъэпкъэу тишъыгъо маф. Тыдэрэ адыгэри маир къызихьэкӏэ зы техьагъу гъэшӏэгъон горэ къыфэкӏо, зэман чыжьэм зегъазэ. Тянэжъ-тятэжъхэмэ ящэчыгъэ азабыхэр къытщыгъупшэжьырэп. Арызы Муаедэ апэрэ гущыӏэр фэзгъазэу сикӏас. Муаед сикъош. Мы маим итӏокӏырэ зырэм, минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ плӏырэ илъэсым адыгэм къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъом имэхьанэ сыд? А тарихъым къыщежьэу адыгэм игуузи илъыузи непэ къызнэсыгъэми ӏэсэжьырэп. Сыд адыгэм игуузи зыфэмыӏэсэжьырэр? Абы щэ а ӏуэхур ауэдизу куущ, ауэдизу убгъуащи, сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ ар кӏэщӏ цӏыкӏуу, лъэныкъуэ псомкӏи щэ екӏурэ ещхьу къэбгъэлъэгъуэну къалэн тыншкъыми, Сэ зэрысщӏэмкӏэ, зэрызгурыӏуэмкӏэ, а ӏуэхугъуэм мы дунейм адыгэу тетыр къызыщӏэзубыдэ, зэрызэӏыгъ, зэрызэгъащӏэ щхьэузыгъуэу щытщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, хэкум имысыжхэм я адэжьхэр, я адэм и адэжьхэмкӏэ ягъэва узщи, ар шэч хэмылъу япкърытщ а узыр. Хэкум къинэжа мащӏэмикӏ зэман куэдкӏэ, зэман совет властыр щыӏэхукӏэ, сыткӏэ ягъэпщкӏуурэ къекӏуэкӏар зэуэ наӏуэ къэхъужри, цӏыху куэдми япкърыхьауэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, нобэ адыгэу мы дунейм тетыр щӏызэрызыӏыгъ шхэпсым хуэдэу зыкӏэрызышхэ, зэрызыгъэгъуэт щхьэузыгъуэу а лъапсэрыхыр хъуащ, дыхуейми дыхуэмейми. Абы къыхэкӏкӏэ сэ нобэ къытезгъэзэжу апщыгъуэ къекӏуэкӏа псоррэ ну, тхыдэтххэм псо дыдэр иджысту наӏуэ ящӏауэ псори тлъагъуу тщӏэуэ жыдмыӏэфынуми, нэхъыщхьэ къэхъуахэр, зиӏысхэр нэхъыбэми ящӏэри, нобэ абы къытедгъэзэжу мыпщыгъуэм мыуэду хъуат, ещӏат жыдмыӏэу, зиӏысыр дощӏэ, дэнкӏэ сыт хуэдэ адыгэ щыӏуми, сэ къызэрыслъыхъумкӏэ, къызэрыщытымкӏэ, нобэрей гъащӏэм, нобэрей гъащӏэм, нобэрей адыгэ псэукӏэм а къэхъуа гухэщӏым, лъапсэрых къэхъуам къитӏэтыкӏыу, ярэби, сыт тщӏэн хуейр? Нобэрейм гъащӏэм тэмэму дыхэтын папщӏэ, пщэдейрей гъащӏэм тэмэму дыӏущӏэн щхьа, мис абы нэхъ тегъэщӏауэ зыгуэрхэр жытӏэмэ нэхъ сфӏэтэмэм. Иджы абы теухуауэ жыпӏэу щытмэ, Тӏэкӏу, тӏэкӏу уи напэ иныкъуэ къэлъагъуэ, е Валерий къэгущыӏэ зыхъукӏэ, дэгъу, еблагъ, еблагъ. Хъуа иджы? Дэгъу. Абы къыхэкӏкӏэ сэ жысӏэну сызыхуейрат. Мис хэкурысхэм перестройкэ жаӏэщ абыми ищӏ бгъущӏ гъэхэм къэхъуа ӏуэхухэм кърикӏуэри нетӏи жысӏащи, лъапсэрыхым и ӏуэхур сэтей къэхъуащ, зиӏысри зыщӏэр мащӏэ ӏейуэ щытамэ, иджы псоми ящӏэ. Дэнкӏэ сыт хуэдэ адыгэ щыӏэу щытми, дызэрызгъэгъуэт щхьэузыгъуэ хъуащи, а хэкурысхэри апхуэдэу зэрыщытыр. Иджы ар абы ехьэлӏауэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ, ну, Къэбэрдей-Балъкъэрым адыгэу исыр зыщӏигъэуӏуу екӏуэкӏ хабзэ хъуауэ илъэс зыбгъупщӏ, зы пщыкӏутху хъуауэ екӏуэкӏ хъун, Валерэ. Пэжэ? Илъэс щэщӏрэ тӏурэ хъуа. Хьэуэ, ну, нэхъ убгъуауэ. Нтӏэ, иужьрей илъэс Нтӏэ, мы гъэм, мы гъэм нэгъаби ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис мы пандемие жыхуиӏэу къежьам и зэранкӏэ цӏыхушхуэ зэхуэс уэрамым къыдыхьэ. Мис ахэр ебгъэкӏуэкӏ зэрымыхъунум къыхэкӏыу, нэхъ езэгърабгъукӏэ, нэхъ мащӏэу, ауэ зэрыхъукӏэ зыгуэрхэри ирагъэкӏуэкӏ. Абы теухуауэ сэ нобэ и щхьэр течауэ жесӏэну сыхуейт. Пандемиер щхьэузыгъуэ хуэхъуу дяпэкӏэ зэрыхъукӏэ а лъапсэрыхым теухуауэ ӏуэхугъуэшхуэ къедмыхьэжьэжыну зыфӏэфӏхэри щыӏэщ. Щыӏэщи, ярэби, ар къамыгъэсэбэпакӏэщэрэт. Мис пандемием щхьэ, мобы щхьэ, мыбы щхьэ жаӏэурэ щхьэузыгъуэ хуэхъуурэ а лъапсэрыхым къикӏа проблемэхэр тӏэпыхужыным телажьэ къарухэр нэхъ къызыщӏэрыуэу зыкъаӏэтын хуэдэу ауэдэ шынагъуэ щыӏэу сэ къысфӏощӏ, къызолъытэ. Иджы ар ауэдэу щӏыжысӏэм щхьэузыгъуи иӏэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иужьрей, псом хуэмыдэу иужьрей илъэс зытхухым, зыхыблым къэралым, дэ ди дызыхэс къэралым мыурыс лъэпкъ цӏыкӏухэм ятеухуауэ иригъэкӏуэкӏ политикэм, ди жагъуэ зэрыхъунщи, бзэкӏэ. Сэ сщӏэрэ хабзэкӏэ, дэ ди дуней тетыкӏэкӏэ, сыткӏэ хуэм цӏыкӏуурэ, хуэм цӏыкӏуурэ, хуэм цӏыкӏуурэ щӏакъузурэ, щӏакъузурэ, сэ сщӏэрэ фэ фыщыгъуазэу къыщӏэкӏын мес нэгъабэ конституцэ жари. Значит, зыкъом зэрахъуэкӏа. Абы ипэкӏэ уӏэбэмэ, бзэм теухуауэ хабзэ мыхъумыщӏэ зыщыплӏ къащта. Мис ауэдурэ ар ауэду екӏуэкӏыу щытмэ, шынагъуэ щыӏэщ. Лъапсэрыхым и ӏуэхур цӏыхум ӏэщӏагъэхуну. Ар иджысту абы ауэдэ ӏуэху зи гуращэхэм абы гъэпщкӏуи щэхуи хэмылъу утыкум къихьурэ а ӏуэхур жаӏэ, хэбгъэзыхьу щытым илъэс зыщыплӏ ипэ дэ ди унафэщӏу къекӏуэкӏахэм ящыщ зы къэуври жиӏа мыпхуэдэу. Зи блэкӏар зыщыгъупщэжаращ, зи блэкӏар зыщыгъупщэжа лъэпкъра къэкӏуэным хэпсэухьыфынурикӏ, къэкӏуэну зиӏэри жери. Мис ар ауэдэ къару зэрыщыӏэр, ауэдэ ӏуэху къызэрытпэщытыр сэ къызэрыслъытэмкӏэ псоми тщӏэн хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар дымыщӏэмэ, дэри дыбэлэрыгъынкӏэ мэхъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ, бзэм теухуауэ ди къэралым я къалащхьэм Москва закон къыщащтами, абы ипкъ иткӏэ, мис мы дэ ди парламентми дэри къэралыгъуэ диӏэ хуэдэурэ щытщ. Хэбгъэзыхьмэ, ди унафэщӏхэр къоуври, Хуабжьу, хуабжьу хэӏэтыкӏауэ дэ къэралыгъуэ диӏэкъэ, дэ мор диӏэкъэ жари жаӏэ, ауэ къэралыгъуэр тхылъымпӏэм тету зыгуэр хуэдэу диӏэ щхьа купщӏэ иӏэкъым, купщӏэр нэфщ. А тӏэкӏурикӏ а тхылъымпӏэм тетхауэ щыӏэ тӏэкӏури ари къыгуадзэкъыкӏыурэ, ари димыӏэжыну абы хуэкӏуэу ди жагъуэ зэрыхъункӏи мэхъури, Ар сэ иджысту нэхъ проблемэшхуэ дыдэу къызолъытэ. Абы зэрыхъукӏэ пэщӏэтын хуей, арыншамэ псом я щхьэращи, дэ ди щӏэблэ къытщӏэхъуэнум а лъапсэрыхыр зиӏысыр, абы и щхьэусыгъуэ хъуар, абы къытхуихьар, ар зэхъуэкӏыжа зэрыхъунум дяпэкӏэ елэжьын хуейр ябгъэдэдмылъхьэу щытмэ, шынагъуэ щыӏэ. Лъапсэрых етӏуанэ къытхуэкӏуэну. Дэ псалъэм и хьэтыркӏэ а бзэм теухуауэ а мыхъумыщӏэ хабзэр къыщащтам зэхуэс мызэ-мытӏэу тщӏыурэ дытепсэлъыхьурэ дэ ди зэгуэтыныгъэм къыкъуэуву къекӏуэлӏахэр ар тхыдэтхи хэтщ, бзэ щӏэныгъэлӏи хэтщ, пщӏэ зиӏэ, цӏэ зиӏэ. Мы ди хэкум мис ауэдэу лӏы щэджащэ куэд къекӏуэлӏа, тепсэлъыхьати, ну, и щхьэ течауэ япэм щыӏар геноцидмэ, иджысту екӏуэкӏ политикэр этноцидщ, жари. Этноцидыр, мис а псалъэр хэту тхылъымпӏэ къащта, ӏэӏэткӏэ къащтурэ Москва ирагъэхьа итщи, Ди жагъуэ зэрыхъункӏи, иджысту ауэдэ политикэ мыхъумыщӏэр йокӏуэкӏри, иджысту хуабжьурэ а ӏуэхум хуэсакъыу, къэмылэнджэж жыхуиӏэм ещхьу дымыбэлэрыгъыу а лъапсэрыхым къытхуихьа проблемэхэр мис мы утыкум дыкъихьу, урамым дыдыхьу зэхуэсышхуэ тщӏы мыхъуми, мис уэ ӏэмал хъарзынэ, мис мы интернетхэр куэд йоплъ, куэд ялъагъури, нэгъуэщӏ ӏэмал, цӏыхум зэрыднэдгъэсын ӏэмал, мис мы интернетри хэту, и тэмэму къагъэсэбэпын хуейуэ дэ къыдолъытэ. Аращи, ди гуапэщ зэрыслъэгъуари, зэрытцӏыхуари. Тхьэм дэ ди къалэн зыхуэтщӏыжауэ ди пщэ илъхэр тхузэфӏэкӏын ищӏ, къыдэхъулӏэн Тхьэм ищӏ. Амин, амин. Муаед, къэпӏуагъэхэр зэкӏэ къыбдесэгъаштэ, тащыгъуаз икӏи, сыда пӏомэ, кӏо, зэман чыжьэмкӏэ укъакӏо къэс нахь мэзахэр тӏэкӏу нахь зэӏэоу, нахь къэунэфэу фежьэ историери, хэкурысыри, Хэкум исыми ищыӏакӏи къэзыуцухьэгъэ дунаери тӏэкӏу нахь зэхэфыгъэ мэхъу. Мы интернет зыфатӏорэм къэралыгъунэхэр ыӏэтыгъ, адыгэхэр зэрэгъотыгъэх, зэрэгъотыжьыгъэх, зэхахьэ, зэхэкӏыжьы хъугъэх. Тэ илъэс пчъагъэ хъугъэ а бзэм ехьылӏагъэу хабзэ къыдэкӏыгъэри, конституциекӏэри лъэшэу Тыркум лъэпкъым къыфихьащт ягъэм тыщыгъуазэу митингхэри кӏыгъэ тыригущыӏагъ, Урысыеми, Урысые парламентыми, Европэми письмэхэр афэтхыгъ. Дунаем цӏыфым ифитыныгъэ къэзыухъумэу лъэпкъы цӏыкӏоу, лъэпкъы макӏэ тетыхэмэ яхьакъи, яӏахьи къэзыухъумэрэ къутамэ ӏэнатӏэ псэумэ тафэтхагъ. Ау Шъори хэкумкӏэ къэтлъэгъугъ, лъэшэу шъугуӏагъ, шъуипси шъуишъхьи хэшъулъхьагъ. Ау хэкумкӏэ зыкъызыдгъазэкӏэ, загъорэхэми къыщытхъугъэх, ахэри тлъэгъугъэх Конституциекӏэми, етӏанэ бзэм ехьылӏагъэ хабзэр къыздэкӏыми, имакъэ къизымыгъэкӏыгъэхэри хъугъэх. Ау нахь шъхьаӏэ къэпӏощтмэ, Лъэпкъ гууз зиӏэхэр нахьыбэ мэхъу, нахь зыкъаӏэты, нахь ӏофыр зытетыр агурэӏо, регущыӏэх. Арызы тэ непэ хэкум ис тилъэпкъэгъухэр къэзыуцухьэрэ дунаир Урысыем изэрэщыт ӏофым иеплъыкӏэ зэманым къихьагъэ нахь къызэрыфизырэр лъэпкъыри, лъэпкъ нишанхэри, ахэр къэтэлъэгъух. Ахэри гууз-лыузых тэрыкӏэ. Ма дженосайтым тырегущыӏэ. Ахэр къыпӏэкӏэзмэ дженосайтми Илъапсэхэр арыба, лъэпкъ нишанэ тиӏэхэр, бзэр, хабзэр, хэкур, быракъыр, мы дженосайтри тилъэпкъ нишанэмэ ащыщ. Ары, тэрэз къэпӏуагъэр, мы лъэхъанэм мы узыр зэпеӏахрэ коронавирус зыфаӏорэм тӏэкӏу цӏыфыхэр унэм ришӏагъэу шъхьаусыгъоу къяштэщт, ау тэ мы дженосайтыр зэпыдгъэунэу щытэп, Тишъыпкъагъэ къэдгъэлъагъоу, зыми тытемыщыныхьэу, зытымыуфэу, зытымыӏуантӏэу мы дженосайтым тыригущыӏэн, къытӏэкӏигъэзыгъэхэр тэщтэу къыдэтхьаежьын, къэтыукъэзэныжьын, ахэмэ тягупшысын фай. Арызэ, тхьэразэ къышъуфэхъу, къэтэлъэгъу ыкӏи шъузэрэлажьэри, шъугупшысэхэри. Джы мыр Муаед загъорэмэ Лъэпкъ шыгъо-шӏэжь маф. Загъорэмэ Кавказ-Урыс заом хэкӏодагъэмэ ямаф, загъорэмэ лъэпкъ лъапсэгъэкӏод дженосайд яӏо. Апэ рапшӏэ сэ сызэгупшысэрэр хэкуриси хэхэси адыгэ пстэум мы ицӏэ занкӏэу фиусын фай, мыры мы ицӏэр ыӏон фаеба? Мы иджысту жыпӏамкӏэ сэ тӏэкӏу щӏызгъужыну сызыхуейт, сыхуейт мыхуэдэу. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, зэрысщӏэмкӏэ, мы дунейм адыгэу тетым, Тыркум щыщми, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэуми, ӏейми фӏыми лъапӏэу яӏэр хэкура, хэкужьыр. Абы ипкъ иткӏэ дэ долъагъу, дощӏэ икӏи ди гуапэ мэхъу мис Тыркум щыӏэ ди къуэшхэм мы хэкум щекӏуэкӏ ӏуэхухэр къивдзу, фӏэӏуэхуу, фыкӏэлъыплъу, ущӏэгузэвэн, узытепсэлъыхьын ӏуэхугъуэ къэхъуа нэужькӏэ фи макъыр къызэрыӏур. Зыхыдохри ар хуэдэу ди гуапэщ. Етӏуанэу фэри Ауэдэ зыгуэрхэр зэхэфхыу къыщӏэкӏынщ. Ахэр илъэс илъэсищрэ щэныкъуэрэ щитӏым нэсауэ мыбы исыжкъым, ахэр дыдеижкъым, мор Тыркущ, мохэр Хьэрыпщ, мохэр Америкэщ, сэ сщӏэрэ, Германие здэщыпсэу къэралым щрепсэу, дэ къытхэрымыӏэбэ жызыӏэ гуэрхэр фэ фи дей нэсынкӏи хъунщ, зэхэфхынкӏи хъунщ, ауэ дэ жытӏэра, фэ фщӏэнуи дыхуей, дэ ди гуапэщ фи макъыр сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къэхъуми зэрызэхэтхыр, ар япэу етӏуанэу, хэкум сыт хуэдэ ӏуэху адыгэр тегузэвыхьу е тепсэлъыхьын хуейуэ е къылъэӏэсу сыт хуэдэ ӏуэху хэкум къыщымыхъуауэ щытми, и курыкупсэм щыщу фэ фи ӏуэху хэлъщ, фытепсэлъыхьынуи фыхуитщ, фригузавэмэ ари жыфӏыну, фыщӏэмыарэзыр къэвгъэлъэгъуэну фыхуитщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фэ дэ ди хэкуэгъущ, фыдихэкуэгъущ. Хэбгъэзыхьым Урысейм и абы теухуауэ ягъэпсауэ щыӏэ хабзэр къапщтэрэ гупсэхуу укъеджэмэ, фэ фи адэжьхэр мыбы щыпсэуакӏэ, мыбы щрахуакӏэ, абы и купщӏэр, а хабзэм и купщӏэр къэвубыду щытмэ, дэ ди хэкуэгъухэм фэ гуэхыпӏэ имыӏэу фыщыщщи, мыбдеж фыщымыпсэуми фытепсэлъыхьынуи, жыфӏынуи, сыт и лъэныкъуэкӏи хуитыныгъи фиӏэщ, фыщӏытемыпсэлъыхьыни щыӏэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фэ тырку ӏуэху зефху, дэ урыс ӏуэху зетху, модрейм герман ӏуэху зэрахуу ди ӏуэху зэхэлъкъым, ди щӏыбагъ зэхуэгъэзащ. Хьэщӏэу дызыхуэкӏэ, дызыхуэкӏуэмэ, нэгъуэщӏкӏэ ди ӏуэху зэхэлъкъым жытӏэу щытмэ, адыгэр зэи дызэрыгъуэтыжынукъым. Адыгэ дунейри зы хъужынукъым, ди гупсысэкӏэри зэгуэха хъуну, ди зэпэжыжьагъыр, ди мыхъумыщӏагъыр нэхъыбэ хъунуращи, дэ хуабжьу ди гуапэщ фэ а Урысейм щекӏуэкӏ ӏуэхуфӏхэми, ӏуэху мыфэмыцхэми фызэрыкӏэлъыплъыр, ар къызэрыффӏэӏуэхур, фи макъ къызэрыӏури Тхьэм дяпэкӏэ апхуэдэу дыщигъэт. Джы тэри, тэри зыпшъэ далъхьэти хэхэс адыгэхэр апэ рапшӏэ дунаим тет адыгэ пстэум ишъхьи, игуи, инапи, илъапсэ, ихэку фэгъэзэгъэ, фэгъэзэгъэн фай. Амалэ иӏэри зэкӏэ джа фигъэфедэн фай. Етӏанэ мы фэдэ хэкум лъэпкъым къемыкӏущт бырсырхэр къызытэджыкӏэ е хэбзакӏэхэр модэрэхэр мыдэрэхэр къызэӏетаджэкӏэ, тиакъыли тикӏуачӏи хэкурыси хэхэси зэхэтлъхьэу, зы ӏуагъэкӏэ зы гъогу тырикӏоу тызэхэупчӏыхьажьэу, тызэдэӏужьэу тызэдякӏомэ, зэкӏэмэ анахь дэгъу. Ар мы аужыпкъэрэ илъэсхэм джы сэ сишъхьэкӏэ тэ тифедерацие ицӏэкӏэ сыкъэгущыӏэмэ хъумэ, нэмыкӏ хасэмэ яцӏэкӏэ сыкъэгущыӏэшъущтэп, ау тэ хэкум къыщытэджырэ конституциекӏэри хъун, бзэм ехьылӏэгъэ хабзэри, нэмыкӏхэри хъун, моу тицыхьэ зытелъ тиныбджэгъухэмэ, тинэӏуасэхэмэ, мы ӏофым хэзышӏыкӏ профессионалхэмэ Хэкумкӏэ зыкъэтэгъазэ, тяупчӏэ ишъыпкъапӏэ икупкӏэ зэтымыгъашӏэу тызекӏорэп. Арызэ, хэкумрэ хэкурысымрэ лъэпкъым иӏоф зыхъукӏэ, лъэпкъ ӏофымкӏэ зэкъуэуцохэу яакъыли якӏуачӏи зэкӏэ зэхалъхьэу зэдекӏон фаех. Тэри ай лъэшэу тинаӏэ атетэгъэты, джащтэу тызекӏоным тыпылъ. Джы Валери зыфэзгъазэ сикӏас ӏизын къысэптымэ. Валери, мы шъыгъо-шӏэжь мафэр апэ къызышъуӏэтыгъэр илъэс щэкӏырэ тӏурэ хъугъэ. Илъэс щэкӏырэ тӏурэми зэман пчъагъэ, илъэс пчъагъэхэр блэкӏыгъ. Апэ къэшъуӏэтыгъэмрэ непэ къызнэсыгъэм сыд фэдэ зэхъокӏыныгъэхэр хэхъухьагъ а ӏофым къытфэпӏуатэмэ сигуапэ. Бо бо сикӏасэу сытегущыӏэхьащт абы. Тхьауегъэпсэу, мо уинапэ уинапэ иныкъо къэлъагъозэ, джащтэу зыкъэпшӏымэ нахь дэгъу. Дэгъу дэд. Иджы ар. ӏуэхушхуэщ ауэ къызэрымыкӏуэу. Ар абы щэ а илъэс щэщӏрэ тӏум къэткӏуа гъуэгуанэм, абы куэд ӏей къегъэлъагъуэ, ар щэ тӏысауэ абы икӏи кӏыхьу тепсэлъыхьын хуей, икӏи джын хуей. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам минрэ щибгъурэ пщӏейрэ бгъу гъэм, мис мы зауэр зэриухрэ, илъэсищэрэ тӏощӏрэ тхурэ щыхъум щыгъуэ япэу дызэхыхьауэ щыта. Иджы дызэрызэхыхьар сытыт? Абы мы Урысейм а зэхъуэкӏыныгъэхэр къежьа нэужькӏэ, урысыбзэкӏэ а перестройкэ жыхуаӏэр къежьа нэужькӏэ, утыкум щӏалэгъуалэ гуп къихьа. Ахэр щэ а совет властым и зэманым щэхуу зэхуэсу, щэхуу щэ тхылъ гуэрхэр зэӏэпахыу, зыгуэру мис ауэдурэ мы ӏуэхухэм тепсэлъыхьу, а тхыдэм дэ щэ фӏыуэ дыщымыгъуазэ ӏуэхухэм, ахэм тепсэлъыхьу, мис ауэдэу щӏалэгъуалэ гуп сыт щыгъуи щыӏа. Ар хуит хъуа нэужькӏэ утыкум къихьа. Утыкум къихьэри, Ашэмэз жари, апхуэдэу хасэ яухуа. И мис иджы а Ашэмэз жыхуаӏэ хасэм ара япэуэ минрэ щибгъурэ пщӏейрэ бгъу гъэм мы махуэм дызэхыхьэн хуей, дыщыгъуэн хуейщ, жаӏэу утыкум къихьар ахэра. Иджы дэ тхылъ щӏэтлъхьат хьукумэтым и дейкӏ, модэ къалэм и унафэщӏхэм я дей щӏэтлъхьа тхылъ. Мис мы махуэм пэкӏу едгъэкӏуэкӏынущ мо Гуащэней и утым дей, жытӏэри. Арщхьэкӏэ зы къэмынэ зэхэлъадэщ полицрикӏ, хьукумэтым и унафэщӏхэри, къалэм и унафэщӏхэри, уэ ӏэли, уэ уди, Уэлэхьи фызэхэдмыгъэхьэн, фэ лъэпкъ зэфӏэгъанэ, лъэпкъ зэрыушт къэвгъэхъунура, мыр хъункӏэ ӏэмал закъуэ иӏэ, жари мис ауэдэу къытпаубыда. Зыгуэр зэрытщӏынур, дыкъызэрымыувыӏэнур къащыгурыӏуэм щыгъуэ, нытӏэ хъунщ, театрым фыщызэхуэс, жаӏэ, театрым, адыгэ театр. Арати, япэу мис абдежым дей дыщызэхуэсауэ щыта, пщӏейрэ бгъу гъэм дыщызэхуэсауэ щыта. Икӏи мис абдежым дей япэуэ мы зауэм и пэжыпӏэр зэрыщытар мыращ, мыращ жаӏэурэ мис ахэр утыкум къралъхьа абдежым дей а зэхуэсым. Икӏи абы щэ модэ Кӏахэм къикӏхэри къэкӏуауэ щыта, Модэ Псыжь дэс адыгэхэр къикӏри ахэри кърихьэлӏауэ щыта а махуэм. Мис абдежым дэ япэу дызэхуэсауэ щыта. Иджы-щэ мыпхуэдэ зыри жысӏэну сыхуейт. Мыбы и мыхьэнэм дыщытепсэлъыхьым де дэ дызыщӏапӏыкӏар, дэ дызэрагъаджэу щытар. Сэ ди университетым щэ и тхыдэ и тхыдэ къудамэра къэзухар. Иджы дэ дызэрагъаджэу щытара, мис мы махуэм теухуауэ. Адыгэхэр сыт хэкум щӏикӏар? Делагъэкӏэ икӏа. Ну, кӏэщӏу жыпӏэмэ, модэ ефэндыхэм щэ ирашажьэри, модэ мусульман щӏыналъэм докӏуэж жари, мис ауэдэу щэ ар и щхьэусыгъуэ. Адэкӏэ а зауэр къыщӏидзам и щхьэусыгъуэу щэ мыуэдуи къагъэувырт. Адыгэхэр урыс быдапӏэхэм теуэрти, а пащтыхьым дзэ къришэн хуей хъуащ, жаӏэрти, мис ауэдэ ар урыс историографие, совет историографием щыӏэ, абы теухуауэ жиӏэу щытар ар кӏыхьу абы сытепсэлъыхьыну. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэт щыӏэр. Дэ ди щхьэм къраукӏэт мыпхуэдэу. Модэ а Кӏахэм дэс адыгэхэр, адыгей жыхуэтӏэр-щэ, ахэр марксизмым лъэпкъыр зиӏысыр къызэригъэлъагъуэмкӏэ убгъэдыхьу щытмэ, ахэр нэгъуэщӏ лъэпкъщ. Ахэр нэгъуэщӏ лъэпкъщ. Модэ черкес жыхуэтӏэхэр, ахэр нэгъуэщӏ лъэпкъщ. Мис ахэрэт дэ ди щхьэм къралъхьэу щытар. Иджы мы махуэм зэхыхьэн щыщӏэддзам щыгъуэ-щэ, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэхэт щыӏэр. Иджы мис мы къэткӏуам, мис мы нобэ-щэ дэ тлъагъум, мы къэткӏуам сыт, иджы дэ тлъагъур сыт? Апхуэдэ а зи гугъу сщӏа бгъэдыхьэкӏэр ар зэтекъута хъуа. Иджы апхуэдэ щыӏэ, апхуэдэу къытпэщӏэувэ ди жагъуэгъу, ди бийхэм яхэмытыжура, апхуэдэхэр иджыри щыӏэщ, ауэ ар-щэ ипэжыпӏэкӏэ нэхъыбэу апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэхэр псори зэтекъута хъуа. А ӏуэхухэм теухуауэ конференцэхэр екӏуэкӏа. Иджы мис мы махуэр-щэ абы щхьэщыту, мы махуэм и жьауэм щӏэту ара псори зэрекӏуэкӏар. Щӏэныгъэ конференцэхэр екӏуэкӏа, конференцэхэм щыжаӏа зыщӏы. Мы адыгэм лей къатехьащ, залмыгъэкӏэ хэкум ирахуащ. И пэжыпӏэкӏэ ӏуэхур мис модурэ зэрыщытар, мис мыпхуэдэ тхылъхэр щыӏэ, мыпхуэдэ дэфтэрхэр щыӏэщ, ахэр псори утыкум къихьа хъуа. А конференцэ екӏуэкӏахэм щэ унафэ къахьахэм хэтщ мыр геноцидщ мыбы адыгэм иращӏылӏар, жыӏэу мис ауэдэу, иджы ар псори щэ, ар мы махуэм и жьауэм щӏэтуэ, апхуэдэурэщ ар зэрекӏуэкӏар зыкъэмынэ. Мис ауэдэу апхуэдэ мыхьэнэ иӏэ. Иджы нобэщӏэ дэ урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, адыгэбзэкӏэ щэ, национальная идентичность жери, мис ар адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, лъэпкъ зэхэщӏыкӏ, лъэпкъым и нэщанэхэр жыӏэу, мис ауэдэ зыгуэрурэ щэ жыпӏэ мэхъури, сыт и нэщанэхэр лъэпкъым нэхъыщхьэ дыдэу бзэр, и тхыдэр, и географиер здэпсэур, и культурэр, мис ахэр нэхъыщхьэ дыдэ. Абы хуэдэ къабзэщ мы махуэр. Дэ ди лъэпкъыгъэм и нэщэнэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ мыр, мы махуэр. Ар сэ изогъэщхь журтхэм я Холокост. Журтым дыщытепсэлъыхьым де а Холокостыр ӏэмал имыӏэуэ-щэ, ар япэ итщ а Холокостым зыкъэмынэ ещӏылӏэжауэ. Модэ ермэлыхэм я гугъу щытщӏым де, ермэлыхэм я геноцидым и гугъу дощӏ. Апхуэдэ къабзэу, апхуэдэ мыхьэнэ мы махуэм, мис мы 91-м, апхуэдэ мыхьэнэ иӏэ. Иджы ар ежьэщ абы, адэкӏэ къэхъуахэм и гугъу Тӏэ, ар 170 гъэм, абы къыкӏэлъыкӏуэу Къэбэрдейм-щэ илъэс къэскӏэ зэхыхьэу щӏадза, илъэс къэскӏэ. Мыстым къыкӏэлъыкӏуа гъэм Къэбэрдейм хьукумэтым унафэ къихьа, а махуэр мылэжьыгъэ махуэу ауэдэ унафэ къихьа. А махуэм мылэжьыгъэ махуэу. 92 гъэм иджы абы щыгъуэ хасэм и лӏыкӏуэ гуп щӏэст парламент Къэбэрдейм деж. Нало Заур я пашэу, мис апхуэдэу зы гуп щӏэст. Хасэр абы къащхьэщытт. Арати, абдей парламентым щыдгъэуващ мыр мыуэдэ унафэ къихьынуэ геноциду мы махуэр щытауэ щэ, сыт и лъэныкъуэкӏи къезэгъыу жытӏэри дгъэувщ абыми, ар къащтащ апхуэдэу а 92 гъэм. Адэкӏэ щэ, арикӏ Адыгей Республикэ хъуа, 92 гъэм Адыгей Республикэ хъуа. Икӏи мы махуэри абы щхьэщытщ, мы махуэр ар Адыгей Республикэ щащӏым щыгъуэ, абы и щхьэусыгъуэ, абы аргументхэр къыщагъэувым щыгъуэ щэ, ӏэмал имыӏэу мис а зауэр, абы кърикӏуар, мис мы махуэм пыщӏа ӏуэхухэр, ахэр псори абы и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщ хъуа. Адэкӏэ Адыгейм 94 гъэм абыи унафэ къихьа я парламент, геноцидым теухуа унафэ къихьа. Иджы Мы ӏуэхур къызэрежьэрэ-щэ, иджы мыбы мыр зи жагъуэхэм, мыбы мыбы хуэмейхэм-щэ куэдым я гугъэт, сэ абы фӏыуэ сыщыгъуазэ. Мыдэ ди къулыкъущӏэ, модэ Мэзкуу дей, модэ сэ сщӏэрэ ӏэджем я гугъэрат мыпхуэдэу. Мыр зэ моуэ-щэ я щӏэщыгъуэр икӏынщ, яӏэпыщӏэхужынщ, мыр жыжьэ нэсынкъым, зэ и гугъу дывмыгъэщӏ, жаӏэурэ мис ауэдэу егупсысу щыта. Ауэ Икӏи гъэ къэскӏэ сыт щыгъуи зэпымыууэ мы ӏуэхур ялъэхъэну, мы ӏуэхум къыпэщӏэувэ зэпытуэ. Мис ауэдурэ нобэр къыздэсым зэрекӏуэкӏар. Ауэ абы зыри яхуещӏакъым. Кӏуэ пэтми-щэ, нэхъ лъэщ хъууэ, нэхъ зиубгъууэ, дэнкӏи зыщӏэлъэсу, зыщӏиубыдэу, мис ауэдурэ цӏыху къыхыхьэр нэхъыбэ хъууэ илъэс къэскӏэ, мис ауэдурэ-щэ нобэм къэса. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ар ауэ сытми-щэ зы гуп гуэрхэр зэхыхьу, ауэ сытми уэтыкум къралъхьауэраӏым, абы лъабжьэшхуэ зэриӏэр, ар лъэпкъым-щэ и псэм зэрыхэтыр, ар абы фӏырыфӏкӏэ зыри зэрыпхуемыщӏэнур-щэ къигъэлъагъуэу мис апхуэдэ ӏуэхущ ар. Хэкумкӏи лъэшэу. Тигуапэ къэтэлъэгъу шыгъо мафэр аужыпкъэрэ илъэсхэм шӏоу, шӏоу ягъэфедэ урамхэмэ тизы мэхъух, нахь маф къэс нахьыбэ къэхъух. Къэтэлъэгъу, тыгу къеӏэты, тыщэгушӏукӏы ыкӏи Тхьэм ӏомэ, адыгэ лъыр къэущы, адыгэ гупшысэр къэущы. Джы къытэдэӏо, къытэплъыхэрэми зафэзгъазэ, сикӏас тӏэкӏу шаомэ моу титхьамэтэ лъапӏэ лъагэ Гъуашъо Руслъани къытхэхьащт, ари къясӏо сикӏас. Ай, мыст тежэ Тхьэм ӏомэ. Валери, мы Совет лъэхъанэм зыфэбгъазэу тӏэкӏу Совет лъэхъанэми тыригущыӏэмэ, сыда пӏомэ непэ къызнэсыгъэм тэӏо мыр гууз-лыузэу ӏэсэжьырэп, сэри тӏэкӏу къысщыхъурэ сыхэукъонкӏи хъун, сыхэукъомэ сыкъэжъугъэтэрэз, ау Адыгэм иисторие тэрэзэ цӏыфхэмэ агурыдгъэӏошъугъэп. Мы заом илъапсэ, заом изекӏокӏыкӏэ тэщтэ екӏокӏыгъ. Тэ, адыгэхэр, тиисторие тхыжьыным тӏэкӏу аужыпкъэрэ зэманым тыфежьэжьыгъэ фэдэ къысщэхъу. Мы совет лъэхъанэм ятхыгъэ историехэр зэкӏэ зыбгъурыгъазэу Зыбгъурыгъуазэу сегупшысы. Кӏо, совет лъэхъанэм уибзэкӏи уихабзэкӏи фитыныгъэхэр къуитыщтыгъэми, историем ехьылӏагъэу птхышъущтыгъэп, уиисторие уифитыщтыгъэпэу сегупшысэ. Тшӏэрэп сигупшысэ тэрэза? Иджы елъыт, нетӏэ сэ тӏэкӏу абы сытепсэлъыхьа Совет Союзым, Совет лъэхъэнэм дэ мы ӏуэхур къызэрыдбгъэдалъхьэу щытар. А Совет Союзыр ува нэужькӏэ-щэ мы Кавказым щекӏуэкӏам абы щэ-плӏэ-щэ я бгъэдыхьэкӏэр яхъуэжа. Зэм жаӏа Шамил цӏыхубэм-щэ я телъхьэу, ауэдэу щытащ пащтыхьым и бийуэ. Иужькӏэ Шамил мыстым Тыркум, Инджылызым я агенту къыщӏидзыжащ жаӏэу. Мис ауэдурэ-щэ а тетхэм, абы политикэ екӏуэкӏым елъытауэрэ ауэдурэ ара зэрыщытар, зэратхыу щытар ара. Иджы мис мы мы зэхъуэкӏыныгъэхэр, а урысыбзэкӏэ перестройкэ жыхуэтӏэр къэхъуа нэужькӏэ, уэтыкум А нетӏэ сэ зэрыжысӏам модэу щэхуу-щэ тхылъ гуэрхэр зэӏэпытхт, документ гуэрхэр щэху. Ар уэтыкум къиплъхьамэ-щэ, абы щхьэкӏэ лъэхъуэщым урадзэнкӏи зыми щыщтэкъым, ауэдэу щыта. Ахэр псори, ахэр уэтыкум къихьа, ахэр къыдэкӏа. Щӏэныгъэлӏхэм-щэ зыхуейр жаӏыфу, зыхуейр ятхыфу, ауэдурэ, апхуэдурэ-щэ мыст хъуахэ. Ауэ иджыпсту аргуэру мис бгъущӏ гъэхэм и кӏэхэм дей къыщегъэжьауэ-щэ дунейм аргуэру зихъуэжа. Нобэ, нобэ-щэ Урысейм апхуэдэ а пащтыхьым и бгъэдыхьэкӏэхэм щыщ ӏыхьэхэр, а Кавказым дежьэ къыщигъэсэбэп ӏэмалхэм ахэр къыхилъхьэну иужь итщ. Нобэ аргуэрууэ мы ӏуэхум и пэжыпӏэр-щэ жыпӏэну, птхыну, ауэ аргуэру нобэ ахэр гугъу мэхъу. Ауэ, ауэ абы къикӏыркъым ар тхын хуэмейуэ, монографиехэр тхын хуей, тхылъхэр тхын хуейщ, икӏикӏ дапхуэдэу гугъуу щымытмикӏ, нобэ ахэм делэжьыфыну, ахэр тхузэфӏэкӏыну сэ ауэдэу къысщохъу. Тхьэм еӏу. Титарихълэжьхэмэ тащэгугъы, тиисторие щымыкӏагъэ иӏэу архивхэр къызэӏуахэу, къягъэшыпхъэжэу, дэхэкӏаеу къытфятхынэу, тэри хасэхэр кӏо тишъхьакӏэ шъхьадж тыӏэ къифэрэмкӏэ тадэӏэпыӏэнэу пшъэдалъхьэ тиӏэу сегупшысы. Муаеды зыфэзгъазэ сикӏас. Муаед, мы Шыгъо-шӏэжь мафэм зэрэ Адыгэ дунаеу хэкури хэкурысри сыд еплъыкӏэ непэ къызнэсыгъэм фитиӏэн фаер? Мы шыгъо-шӏэжь мафэм геносайтым Тащтэу адыгэ дунаир еплъын фай, тащтэ зэдекӏон фай, тащтэ къыбгурыӏуагъа къэсӏуагъэр? Мы дауэрэ дызэреплъын хуейр мы геноцидым? Мыбы дызэреплъын хуейр-щэ, ар сэ къызэрысщыхъумкӏэ гурыӏуэгъуэу, убзыхуауэ утыку къилъхьауэ щытщи, хамэбзэкӏэ жыпӏэмэ, геноцидщ. Абы нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏи, нэгъуэщӏ еплъыкӏи, нэгъуэщӏ щӏыщыӏэн щыӏэу зыри щхьэусыгъуэ тлъагъуркъым. Абы мис мы Къэбэрдей-Балъкъэрым Валерэ жиӏащи, и парламентым, и совет нэхъыщхьэм ӏэӏэткӏэ къищтауэ унафэ щыӏэ. Ар зэрыгеноцидыр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дызыхэс къэралым ар нобэкӏэ къилъытакъым. Ауэ ар къэралым и политикэр плъагъурэ зэ сэмэгумкӏэ еӏуантӏэ, зэ ижьымкӏэ къегъэзэж, щикӏуэти къохъу. Иджысту тӏэкӏу нэхъ мыхъумыщӏагъэ лъэныкъуэмкӏэ ебауэ щытми, дэ дыщогугъ Урысейм и политикэри нэгъуэщӏ дяпэкӏи хъуну. Псоми зэращӏэщи, тӏэкӏу адэкӏэ уӏэбэу щытмэ, Грузием я парламентми ар къызэрищтар фэри фыщыгъуазэ, дэри дыщыгъуазэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, япэ дыдэу щыту дэ къэтлъытэр ар геноциду зэрыщытар къэралым къилъытэн хуей. Адэкӏэ доӏэбэри, нетӏэ Валерий тӏэкӏу жиӏащ, ар дэ иныкъуэхэм дей нэхъ ину жаӏэу, нэхъ утыку къихьу, нэхъ щӏэгъэщхъуауэ, иныкъуэхэм дей тӏэкӏу икӏуэтыжрэ нэхъ щабэу жаӏэу, ауэ адыгэ ӏуэхум дэ ди лъэпкъэгъу къулыкъу зыӏыгъи, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри пэщӏэт щыӏэхэр, щымыӏэу хъарзынэу щыӏэ, куэду жыхуэсӏэура. Иджы абы жаӏэр сыт, псалъэм и хьэтыркӏэ, мы махуэм ехьэлӏауэ? Сыт фэ дэ Урысей къэралым дыщопсэури, Урысейм девгъэзэуэнура? Ауэдэ упщӏэ щагъэув щыӏэ. Ар зы. Етӏуанэу жаӏэу зэхэтхыр дунейм дытетыхукӏэ, адыгэр дунейм тетыхукӏэ дыщыгъуу, дыгъыу дывгъэпсэунура? Адыгэм псалъэжь иӏэщ, щыгъуэ. Щыгъуэ кӏыхьыр. Щыгъуэ кӏыхьыр фӏыкъым. Щыгъуэ кӏыхьыр упсэуху. Нтӏэ, абы и зэман хухэхауэ, абы и щыплъытэн щыӏэу щытын хуейщ, жари абы ирагъапщэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, абы пэщӏэтхэми я, ну, идеологическэу абы лъабжьэ гуэр хуащӏыну ауэдэ лъэпхъащэхэри щыӏэщ. Иджы абы жэуап гуэрхэри идот, абы еттын хуей жэуапри нэрылъагъущ, ауэ жытӏэ хъуну си гугъэр ноби. Япэрауэ дэ дызыхэс къэралым дезэуэну, зауэ дгъэхъеину дэ ӏуэху къикӏыркъым. Хабзэ зекӏуэхэр дгъэзащӏэу, итӏанэ лъэпкъым и кӏэн къызэрикӏын хабзи къэралым къищтурэ мис а гъуэгум тетын хуей. Иджы абы къитӏэтыкӏын хуейуэ дэ къэтлъытэр сыт? Тыркум щыӏэми, Германием щыӏэми, Иорданиеми, дэнэ щыӏэми, дэ ди хэкуэгъу икъухьауэ дунейм тетхэм гугъу демыхьу, тыншу Урысейм я цӏыху хъуну ауэдэ ӏэмал яӏэу щытын хуей. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Тыркуми, псалъэм папщӏэ, Урысеймикӏ, Германиеми, Урысейми, къэралитӏым я я цӏыху, я паспорт яӏыгъыу хуитыныгъэ етын хуей. Ар ауэдэу пщӏымэ, модэ мелуан бжыгъэкӏэ къэкӏуэжынути, дыздэпсэун диӏэтэкъыми, нэгъуэщӏтэкъыми, жари ауэдэ гуэрхэри жаӏэ, ауэ ай зиунагъуэрэ мы щӏыми, мы хэкуми зи ӏуэху хэмылъу къиужьгъауэ дапщэ ис, дауэдизи къакӏуэрэ махуэ къэс. Адыгэм деж щынэсым дей ар мыхъун хуэдэу жаӏэ. Ар зы, итӏанэ Ельциным и зэманым илъэс зыхыбл сыщымыуэмэ, абы унафэ ищӏауэ ауэдэ унафэ щыӏа. Хуейуэ хъуам, хуейуэ хъуам, урысей гражданствэр. Гугъу, гугъуехь хэмылъу къащтэну хуиту. Зэрытлъэгъуащи, къиужьгъуу, бэлыхьлажьэу куэд ӏей занщӏэу мэхь жаӏэу къэкӏуэжаӏым. Ар, ари гурыӏуэгъуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ? Икӏи къэкӏуэжыну. Нтӏэ, ауэдэ, ауэдэ занщӏэу куэд ӏейуэ миллион бжыгъэкӏэ къитӏысхьэжынути, ар жызыӏэхэр, ну, ӏуэхур зэрымыхъун ӏэмал зэрахура. Цӏыхур хуит пщӏымэ, къэкӏуэжыныр къэкӏуэжынщ, къэмыкӏуэжынми залымыгъэ хэлъкъым. Ауэ хуитыныгъэ яӏэн хуей. Нтӏэ, мыбы зыгуэр зыхузэфӏэкӏ къакӏуэмэ, бизнес ящӏмэ, е сэ сщӏэрэ ӏуэху зэрахьэмэ, сытмэ, абыкӏэ зэран хуэмыхъуу. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, къэралым къыдигъэкӏ хабзэхэр пэщӏэмыуэу дэӏэпыкъуу щытын хуей. Иджы дэ доплъри, мис къэкӏуэжауэ мыбы щыӏэр хэкум къэзгъэзэжауэ, аткӏэ къикӏыжами, мыткӏэ къикӏыжами, ну, мин бжыгъэкӏэ, мин зытӏу хъуу къыщӏэкӏынми, девгъэплъыт. Абыхэм мыхъумыщӏэ къахэкӏа? Сэ сщӏэрэ зэуа, бэна, зыгуэри къахэкӏа хъунщ, ауэ уеплъмэ, а къэкӏуэжауэ мыбы хэкурыс хъужауэ щыӏэхэр адрейхэм, мыбдейхэм щыпсэу нэгъуэщӏхэм, дэхэм дэ еплъыту щытмэ, нэхъ хабзэр яӏыгъыу, нэхъ къэралми зрагъэзэгъыу, я дуней тетыкӏэри тэмэму зэрыщытыр ар нэрылъагъущ. Аткӏи мыткӏи пхуэмыхьыну. Итӏанэ ар ӏэщӏаудыну, ар нэгъуэщӏ зыгуэру ящӏын щхьа ӏэмал гуэрхэри къагупсысри, мис фэ фыщыгъуазэу къыщӏэкӏынщ адыгэр и бжьыфӏагъыр дгъэлъэгъуэну, махуэ хэха гуфӏэгъуэ диӏэн хуейщ, жари, ари мылэжьэгъуэ махуэу ягъэува. Пэжым ухуейм ар щаӏэтым щыгъуэ дэри дэтӏыгъа. Ауэ дыкӏэлъоплъыжри, ар щӏыдэтӏыгъми жытӏауэ щыта. Хъарзынэщ, тэмэмщ. Ауэдэ махуи вгъэув, ауэ а махуэр гъэпсыкӏэу сыт иӏэнур? Къызэрыдгъэсэбэпынур дапхуэдэу? Жытӏэри, тхылъымпӏэм тетхэри я пащхьэм итлъхьа. Ар зыкъом мэхъу, ауэ кӏэщӏ цӏыкӏуу жыпӏэмэ, а махуэр къызэрыгъэсэбэпын хуейуэ дэ къэтлъытэр. Нобэ адыгэм ди дуней тетыкӏэ. Кӏуэ, къысфэгъэгъу, уи напэ джыри иныкъуэ къэлъагъуэ. Нобэ адыгэм ди дуней тетыкӏэр ярэби дэнэ здынэсар? Дызэрыубыдыжыным и ӏуэхур дэнэ здынэсар? Бзэм и ӏуэхур дэнэ здынэсар? Сыт тхузэфӏэкӏа? Пщэдей сыт тщӏэн хуей жытӏэу ди тхыдэм дызэплъэкӏыжрэ деплърэ, мис мыр мыр тхузэфӏэкӏаӏым, мыр хъуаӏым, мыр щӏаӏым, научный конференцэ пщӏымикӏ, зэхуэс пщӏыуэ тепсэлъыхьми, пщэдрей махуэм тщӏэн хуейуэ къытпэщылъыр белджылы тщӏыурэ, мис абы дытелажьэу, ну, къафэри джэгури псори хъарзынэщ, ари щӏэн хуей, культурэм я лэжьакӏуэхэм, сэ сщӏэрэ, ари къэгъэлъэгъуэн хуей ӏуэхущ, ауэ къафэ защӏэрэ джэгу защӏэрэ уэрэд защӏэкӏэ упсэу хъунукъым. Купщӏэр купщӏу, абы и хъурагъкӏэ щыӏэн хуейрикӏ къызэрезэгъым хуэдэу, мис ауэдэу щӏын хуейщи, нобэкӏэ дэ арэзы дытехъуэкъым а махуэр къэгъэсэбэпа адыгэм я я ӏуэхур дэкӏын теухуауэ къызэрыгъэсэбэпа зэрыхъуамкӏэ дэ арэзы дытехъуэкъым. Хэбгъэзыхьмэ, мис мы щыгъуэщӏэж махуэм ящӏ ӏуэхугъуэхэм пагъэуву, дэ ди щыгъуэныр дывгъэух, нэгъабэ абы и щыпэгъэхэм, псом хуэмыдэу мис а Сочи Олимпиадэ жаӏэу къыщыхалъхьахэм щыгъуэмкӏэ къызыпхагъэӏукӏа мызэ-мытӏэу. Иджыри къэс ямыкъутэжауэ унафэ щыӏэщ адыгэр геноциду къилъыту жиӏэу. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мис а къэфэныр, джэгуныр, гуфӏэгъуэм теухуахэр япэ ирагъэщу. Мыдрейр дэ дыщӏэщыгъуэн, дыпсэуху, дунейм дытетыху дыщӏэщыгъуэн щыӏэм жаӏэу мис ахэр къагъэсэбэпурэ хэбгъэзыхьым мис а махуэ, щыгъуэ махуэр якъутэжыну, а парламентым къищтауэ щыта геноциду къалъытар якъутэжыну ауэдэ гуращэхэр къызыпхагъэӏукӏа мызэ-мытӏэу. Мис ахэр зэрымыхъунур-щэ утыку тщӏауэ ахэр и пӏэ игъэувэжын хуейри, ари зы къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщу дэ къыдолъытэ. Нобэкӏэ. Зы мыст. Еблагъэ, еблагъэ, Валерий. Моду щӏэсгъужынут сэ мыуэду. Иджы-щэ а нетӏэ къезбжэкӏахэр-щэ дэ ди парламентым а геноцидыр къищта нэужькӏэ, Адыгейм къищта нэужькӏэ, иджы а Ельциным 93 гъэм илъэсищэрэ щэщӏрэ а зауэр зэриухрэ зэрыхъумкӏэ ирихьэлӏэуэ майм и пщыкӏуийм захуигъэзауэ щыта Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм жиӏэ ауэдурэ. Нтӏэ, иджы ар хуабжьу-щэ мыдей хэкум дей хамэ къэралхэми-щэ я гум дыхьауэ щыта цӏыхум, я фӏэщ хъуат куэдым. Уэлэхьи, мыбы зыгуэр хъуну къыщӏэкӏыным, мыбы мы къэралым дыдейкӏэ зыкъигъэзауэ къыщӏэкӏыным жаӏэу-щэ, мис ауэдэу я гуапэ хъуат. Абы нэмыщӏкӏэ республикэхэм хуитыныгъэшхуэ яӏэ хъуат. Суверенитет зэраӏэхэмкӏэ-щэ декларацэхэр, тхылъхэр къащтат. Репатриацэм къэгъэзэжыным теухуауэ-щэ республикэхэм законхэр къащтауэ щыта. Адыгейми Къэбэрдей-Балъкъэрми къащтауэ щыта. Иджы гъуэгухэри зэӏуха хъуауэ зыгуэрхэри къэкӏуэжт. Геноцидым-щэ теухуа псалъэмакъыр а хасэхэм ауэдэу тепсэлъыхьыжтэкъым, тӏэкӏу екӏуэтэхат ар. Ауэдэу ар цӏыхум я фӏэщ хъуат, мис къэралым зыкъигъэзащ, жаӏэу, мис икӏи ипэжыпӏэкӏэ-щэ абы щыгъуэ къэралым ауэдэу зыкъигъэзат, а Ельциным жиӏам мыхьэнэшхуэ иӏэ хъуат. Арати, а геноцидри-щэ нэхъ кӏащхъэ хъуауэ а псалъэмакъыр мис ауэдурэ щытат. Ауэ а бгъущӏ гъэхэм и кӏэхэм дунейм зихъуэжа. Республикэхэм зыри хуитыныгъэ лъэпкъ ямыӏэжу хъуа. А суверенитет лъэпкъ ямыӏэжу хъуа. Модэ а хабзэ къащтахэр жыуэсӏэр-щэ, къагъэзэжынууэ, къэкӏуэжыну, къашэжыну, а къащтауэ щыта хабзэхэр яӏэтыжа. Къызгурыӏуа, къызгурыӏуа. Адэкӏэ дыкъакӏуэрэ-щэ, мыпхуэдэхэр къэхъуащ, а хэкум къэзгъэзэжауэ-щэ, хэкум щыпсэу хэт гражданин хъуауэ, хэт иджыри мыхъуауэ, мис ауэдэу зыгуэрхэри щхьэусыгъуэ лъэпкъ дэ къызэрытлъытэмкӏэ, дэ зэрыщӏэмкӏэ, зэрытщӏэмкӏэ щхьэусыгъуэ лъэпкъ имыӏэу-щэ хэкум ирахужауэ. Адэкӏэ къакӏуэрэ мис а Олимпиадэм и ӏуэхур къыдэкӏа. Итӏанэ жысӏэнут, а нетӏэ жысӏахэми ящыщт а Шапсыгъымкӏэ. Шапсыгъым и ӏуэхур ар адыгэхэм хэкурами, хамэ къэралхэми псоми нэхъ гукъеуэшхуэ яӏэхэм ящыщт. Урысейм Верховный Совет, парламент жыхуэтӏэм щыӏэ, абы и президиумым мыпхуэдэ унафэ къищтат, Шапсыгъ районыр гъэувыжын хуейщ, жери, ари декларацион хуэдэу щытурат, ауэ ари цӏыхум-щэ хуабжьу я гуапэ хъуауэ, мис ауэдэу я фӏэщ хъуат зыгуэр хъуну жаӏэу, ауэ бгъущӏ гъэхэм и кӏэхэм ахэр псори къэкъутэжат нэхъыбэр. А Олимпиадэ ӏуэхури къэхъейщ абыми, мис абдежым дей-щэ адыгэ жылагъуэм геноцидыр аргуэру, аргуэру-щэ утыкум къралъхьэу щӏадзэ, ар зытет мыр зэфӏэмыкӏауэ, мы геноцидыр къамылъытауэ зыри хъунукъым жаӏэу-щэ, мис ауэдэу къаӏэту, аргуэру щӏэрыщӏэу къаӏэту щӏадза. Иджы ар а нетӏэ къэралым теухуауэ жытӏэри ауэдурэ дыпсэлъащ дэ къэралым зэи зэран къетхуэкӏыркъым икӏи къетхуэкӏынукъым, ауэ дэ мы къэралым-щэ и конституциекӏэ, абы и преамбулэм итщ мыпхуэдэу мыр къэралыр зыухуахэр мыбы ис лъэпкъхэращ жери ауэдэу итщ. Дэ республикэхэр къыщӏэунэхуар, щӏащӏар дэ ди интерес, ди фейдэ зыхэлъыр кӏуэцӏригъэкӏыну, ди щхьэр къихъумэну. Мис аращи-щэ, ахэр тэмэму щымылажьэм де, ар нэгъэсауэ федерацион тэмэму щыщымытым деж, дэ къэралыр критикэ тщӏыну, къэралым дытепсэлъыхьынущ, абы къемызэгъ зыри хэлъкъым, ар икӏи ауэдэу зэрыщытын хуейр. Дэ иджы мис мы махуэм теухуауэ дэ жытӏэра, вот ар мы махуэм теухуа, кӏэщӏӏейуэ пыщӏа, хамэ къэрал щыпсэу ди цӏыхухэм, ди диаспорэм пыщӏа. Мыбы иӏэщ бгъущӏрэ ебгъуанэ федерал закон хамэ къэралхэм щыпсэу щыпсэу ди цӏыхухэм, ди соотечественникхэм, соотечественникхэм дызэрыздекӏуэкӏын хуейр, политикэ ядедгъэкӏуэкӏын хуейр жери. Дэ жытӏэр ара, а законыр урыс хамэ къэралхэм щыпсэухэм зэрытелажьэм хуэдэу, абыхэм я ӏуэхухэр зэрыдигъэкӏым хуэдэуэ, адыгэм я ӏуэхур дигъэкӏын хуей. Нэхъыщхьэ дыдэу сыт абы къикӏыр? Гъэпсынщӏауэ паспорт иритын хуей. Гузэвэгъуэ къыщыхъуам дей, мис мо Сурием къыщыхъуам хуэдэ, гуманитарная катастрофэ къыщыхъуам дей, ахэр дэ ди цӏыхущ, ахэр модэ Донецк, Луганск, а Украинэм-щэ, абы тэмэм ӏейуэ, абы яхуищӏэм хуэдэ къапсуэщӏэ, дэ ди хэкуэгъухэм, Урысейм и соотечественникыуэ щыт дэ ди къуэшхэм ар дыдэр яхуищӏэн хуейщ, жыдори ауэдэу къыдогъэув. Къэралыр дэ щӏэдубыр дыщӏытепсэлъыхьыр мис апхуэдэ ӏуэхура, ар дэ зыкӏи Урысейм и Конституцэм пэщӏэувэӏым, Урысейм и федерал хабзэхэм пэщӏэувэӏым, ар абыхэм декӏуэкӏыурэ дэ тхуэфащэр дымыгъуэт, дэ тхуэфащэр дымыгъуэтым. Адрей лъэпкъ мы къэралым исхэм-щэ, а Урысейм езым и хабзэмкӏэ яхуэфащэр, къалъысыр, я хуитыныгъэр ямыгъуэту щытым, мис ара зэран хуэхъунур езы Урысейм. Мис ара къызыхэкӏынур сепаратизм жыхуаӏэхэр, нэгъуэщӏхэр. Аращи, дэ къетхуэкӏыр Урысейр федерацион нэс дэ-щэ ди щхьэм и унафэ тщӏыжыфуэ, дэ хамэ къэрал щыпсэу ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр къилъытэу, ицӏыхууэ, соотечественникыу къилъытэуэ, мис ауэдэу щытын хуейщ жыдори, дэ ар щыдубым дей, дыщытепсэлъыхьым дей ара зи гугъу тщӏыр. Илъэс пчъагъэ хъуэрэ тэри джары тӏорэр, шъори къэшъолъэгъущтым урамым тытехьэ къэс къэтэӏоба. Тэ мыр Къэбэртайми Адыгейми, Къэбэртаим бгъукӏырэ тӏурэ Адыгеим бгъукӏырэ хырэ илъэсым апэ дэдэ дженосайтэр къиштагъ республикэ хабзэмкӏэ. Апэ дэдэ мыр къезыфыжари джыри тхьаегъэпсэу тихэку исы тилъэпкъэгъухэр ары, пэрыты хымэ къэралы исы адыгэхэмэ афэхъугъ, ежь кӏо республикэ парламентхэмкӏэ мыр дженосайтэу хабзэм ратхагъ, ядагъэу щыт, кӏо грузинхэр къыкӏэлъыкӏуагъ. Тыдэрэ адыгэр тыдэрэ къэралым щыпсэуми, апэ дэдэ мы адыгэм къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъо дженосайтыр джа къэралым шӏогуригъаӏоу ригъэдэн фаеу сегупшысэ. Тэ Черкес Федерацие, Тыркум тыфедерацие, щэ Тырку парламентым лъэӏу тхылъ фэтхьагъ. Аужыпкъэрэм мо мэзищ ыпэкӏэ куп куп пшӏы фэдиз тыхъоу тыкӏуи Тырку парламентэ парламентым итхьаматэ тиӏэкӏэ еттыгъ. Мы адыгэм къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъор дженосайтэ шъудэн фай. Тӏуи еттыгъ. Кӏо, ахэми непэ къызнэсыгъэм зы джэуап къытятыжьыгъэп. Шъыпкъэр къэпӏощтмэ, дунаим къэралыгъу псэухэр е экономикэу, е политикэ яцыпэхэр зэнэсых. Яцыпэх. Шъхьадж ежь ифейдэ нэмыкӏ егупшысэрэп. Сыдигъо джы сэ занкӏэ сыкъэгущыӏэщт, къысфярэгъэгъу. Тэ Тыркум тис. Тыркумрэ Урысымрэ азыфагу зы бырсыр зихьакӏэ адыгэхэр тыритӏупщыхьанэ мэуцу. Урысымрэ Тыркумрэ зэгурыӏо зыхъукӏэ адыгэхэр ягъэӏасэ. Ар тэ мощтэ тэпщыны. Тэ гъэ къэс мы шыгъо мафэм Таксим урыс посолым ипчъэӏупэ тыӏоты. Джай шыгъо мафэр щетэгъэкӏокӏы, тигущыӏэхэр джай къыщэтэшӏы, тызэхахынэу. Ау урыс къэралымрэ Тыркум азыфагу илъ политикэм ехьылӏагъэу Ари тыщытыкӏэм мощтэ къягъэунэ. Апэрэ илъэсым мо метрэ щэ фэдиз пэчыжьэ тягъэуцу. Тӏэкӏу нахь дэгъу зыхъукӏэ метрэ шъитӏо тягъакӏо, нахь дэгъу зыкӏэ метрэ шъищэ тягъакӏо, джащ тэ къырекӏо. Ау тэ зэщыхъуакӏохэри щыӏэх, ахэри щымыӏэкӏэ арэп. Тэ зыцэми, Тыркуми, Урысыми, Арапыми хьаомбэщэ тиӏыгъышъун фаеп, тэ тиакъылкӏэ, тишъхьэкӏэ тызекӏон фай. Тэ зыми ичӏыгу тенэцӏырэп, Урысыми тежъугъэзау тӏорэп. Тэ тӏорэр тичӏыгу шъыпкъэ тисэу, цӏыфыгъэм иныбжьы къыдиштэу тэ Темыр Кавказым тихэку тисыгъ. Зыми ифитыныгъэ тебэныгъэп, ичӏыгу тебэныгъэп, ичылэ тыдао дгъэсыгъэп, тэ тихэку тисыгъ. Ау тихэку Кавказ-урыс заомкӏэ тызэхаукӏыхьагъ. Заоми зы зафэ иӏ. Ау сэ Кавказ-урыс заом зафэ иӏэу сыхаплъэрэп. Заор дзэлӏыхэр зы чӏыпӏэм кӏонхэр щызэзэоных, ау чылэм зэон цӏыф хъулъфыгъэ дэмысэу сабыйхэр, шъузыхэр, пшъашъэхэр, лӏыжъыхэр зэхэукӏыхьэкӏэ ари заоп. Кавказ-урыс заори зы дженосайд, ай къыкӏэлъыкӏорэ хэку икӏыжьыныгъэри зы дженосайд. Мыр тэ тихэгъэгу, тихэку шъыпкъэ, тиреспубликэхэмэ дженосайдыр къяштагъ, ау загъорэ тилъэпкъэгъухэр джа Таксимы тытехьэ посолым ипашъхьэ тэгущыӏэ яӏоу тяужэгъу. Загъорэхэмэ непэ къызнэсыгъэми дженосайд яӏошъурэп. Ау адыгэ гу зиӏэ адыгэ лъы, мы илъынтфэ рикӏохэр цӏыфы адыгэ шъыпкъэмэ икъэгъашӏэм мы дженосайдыр ящыдгъэгъупшэнэ щытэп, къытщыгъупшэнэ щытэп. Етӏанэ мы аужыпкъэрэ зэманым къырахьажьагъэ гупшысэхэри цӏыкӏу-шъокӏухэри къыхэкӏых тӏэкӏу ягъэкӏосэнэу, тӏэкӏу мы дженосайдыр ягъэӏэсэжьынэу, ау ар амалэ кӏуачӏэ тиӏэмкӏэ сэ сыадыг зыӏорэ пстэур тыдэлэжьэн фаеу, тыдэбэнэн фаеу сегупшысэ. Ау тэ тишыгъо мафэхэр, ма Муаеды къыӏуагъ, лъэшэу сигуапэ рихьагъ, тызэкошъоожьэу, хьадагъэкӏэу, ащ тэ Тхьэм фаеп, Тиблэкӏыгъэ къытщыгъупшэщтэп, тиисторие къытщыгъупшэщтэп, ау шыгъо мафэхэр тянэ тыкъылъфигъакӏэм фэдэ гъашӏэм зыхэдгъанэу, лъэпкъым нахь тыфэлажьэу, нахь тыфэбанэу, моу ным тыкъылъфигъакӏэм фэдэ лъэпкъ шӏэжь гъогум, лъышӏэжьэп, лъэпкъ шӏэжь гъогум зэрэлъэпкъэу тызтехьажьыщт мафэхэр арын фай. Арызы акъылкӏэ демокрасиекӏэ, дахэкӏэ, хабзэкӏэ дунай къэрал пстэумэ, Еуропэм хъун, нэмыкӏ къэралхэмэ хъун, тэщ фэдэ лъэпкъ макӏэу, лъэпкъ цӏыкӏоу ичӏыгу къыряфыжьыгъэу е дженосайд зэхъулӏэгъэ лъэпкъымэ я хьакъи, яӏахьи къэзыухъумэрэ къутамэ пстэумэ яхабзэхэр дгъэфедэу, зыми моу зы зао-банэ къыримыгъэкӏэу акъылкӏэ, демокрасиекӏэ ми тырикӏон фай. Тэ непэ Таксим модрэм мыдрэм тыкъызтехьэкӏэ урысым иӏае тӏоу урысым дгъэӏукӏэ арэп. Тэ Тыркум иягъэ къызтэкӏыкӏэ аи етэӏошъу. Ма зы мафэ эфирэ тыкъызехьагъэм чылэ пшӏыкӏуплӏыр жъалымагъэкӏэ ягъэкощыгъ, Тыркуми дженосайд, культурэмкӏэ дженосайд къытишӏылӏагъ. Мыхэр тэ зытымыуфэ зытымыӏо лӏым фэдэ утыгум тыкъихьэу къэтӏожьын фай. Модэ Адыгеим, Къэбэртаим мыстыкӏэ республикэ хабзэкӏэ къяштагъэм ай утемыгущыӏыхьажьынэу зыгорэм ыгу хэкӏыщт, мы гущыӏэр зыгорэм екӏущтэп зыпӏокӏэ, ащыгъум о уиистории, уилъэпкъи уатхыцӏэ фэбгъэзэжьыгъэ мэхъу. Арызы Тхьэм адыгэ гупшысэ, адыгэ гу зиӏэмэ Тхьэм кӏуачӏэ къарет, Тхьэм адыгэм, адыгэ шъыпкъэм игу илъ амалышӏухэри Тхьэм къыдегъэхъу селъэӏу. Джы Муаед, Валери, зы видео горэ шъозгъэлъэгъу сикӏас, етӏанэ а видеом зэ тытегущыӏэ, шъуигупшысэхэр зэзгъашӏэ сикӏас, мы а видеор зэ къизгъэхьащт. Модэ. Сэ си цӏэр Къэраб-Къэгъагъ. Илъэс пчъагъэ хъугъэу ошъогум сыбыбатэу сит. Губгъэхэр, къушъхьэхэр, хышхохэр сэбгынэ. Шъо зэхэшъумыхыгъэхэр зэхэсхыгъ, шъо шъумылъэгъугъэхэр слъэгъугъэ. Илъэс 1172 илъэсым жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм адыгэхэм къяхъулӏэгъэ лъэпкъгъэкӏодымрэ таущтэу хамэхэсы зэрэхъугъэхэр слъэгъугъэ ыкӏи сыришыхьат. Лъэпкъгъэкӏод зэхъулӏагъэ, зихэку зыбгынагъэ, дунаем итэкъухьагъэу лъэпкъ шӏэжьым фэлажьэрэ адыгэ пстэум итамыгъэр сэры. Непэ щиублэу, сэ тыдэ, тащтэу, сыдигъо сыщышъулъэгъуми, адыгэ лъэпкъгъэкӏод къэгъагъэу шъугу сыкъэжъугъэкӏыжь ыкӏи сащышъумыгъэгъупшэжь. Джы мы видеор Черкес Федерацие илъэсищ ипэ мы адыгэм къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъо дженосайтым зы тамыгъэ горэ иӏэн фай тӏуи тегупшыси, тегупшыси зы тамыгъэ зэныкъокъу къедгъэжьэгъагъ. Ау, шъыпкъэр къэпӏощтмэ, тигу рихьагъэ зы тамыгъэ къахэкӏыгъэп, етӏанэ тэр-тэрэу Федерацием иунэшъошӏ купыр тызэхахьи, мы къэраб къэгъагъэр адыгэм къехъулӏэгъэ дженосайтым итамыгъэу дгъэӏунэу унашъо тшӏыгъэ. А историе мы къэраб къэгъагъэми пылъ Тэтэркъони фэдэ, Тэтэркъоныр къыжъугурэӏощтын, адыгэ литературэми хэмытыкӏэ арэп. Джы мы тэ тызфаер дунаем мы къэраб къэгъагъэр хэти ылъэгъуми, адыгэм къехъулӏагъэ тхьамыкӏагъор, адыгэм къехъулӏагъэ дженосайтыр ыгу къигъэкӏыжьынэу, мыр титамыгъэу дунаем зэрэ адыгэ дунаеу къетхьакӏынэу тигупшысэу, мыр бзитфыкӏэ, арапыбз, тыркубз, урысыбз, инджылызыбз, джуртыбз, адыгабзэкӏэ мы ивидеохэр тетхи, дунаим едгъэӏугъ. Мыр къэзыштагъэхэри Тыркумкӏи, Иорданиемкӏи, Джуртымкӏи, Аурупэмкӏи тилъэпкъэгъухэр бэ, хэкумкӏи къэсэлъэгъу, Шъыгъо мафэрэ мыр къаштэу мощтэу епщэхэу къалъэгъу. Мыр хэкумкӏэ зедгъэушъомбгъошъугъэп, кӏэрэп мы тигупшысэ. Мы къэраб къэгъагъэм итамыгъэ гупшысэ къыддежъогъашта? Сыд мы видеом мы тигупшысэ шъухэплъакӏэр зэдгъашӏэ сикӏас. Апэ рапшӏэ Муаед о къытфапӏомэ уигупшысэ сигуапэ. Мыуэдэ псэлъафэ щыӏэщ. Тенджызым, тенджызым ит псыр зиӏысыр дауэдиз и мыинагъми къэпщӏэн щхьа зы ӏубыгъуэ, зы бжэмышх, зы хъуп къапщту зы зы ӏубыгъуэ ебгъэхмэ, ауэдиз инагъыр зиӏысыр къыбощӏэ, жери. Сэ а къэрабэ къэкӏыгъэ цӏыкӏум, а къэгъэгъам къыпихыр дуней псом зэрызэтрихьэрщэ, хуабжьу екӏурэ ещхьу хэт къигъуэтами къигъуэтыфауэ къысщохъу. Мис мыращ къэзыгъуэтар. Уэрами хэту щытми, а къэрабэр къэгъагъэу дахэ цӏыкӏуу щыту и кӏэр зэриухыжыр дуней псом зэрытрихьэр хуабжьу екӏурэ ещхьу образ тэмэму ди ӏуэхур, ди адыгэм икъухьар къэзыгъэлъагъуэ тэмэму къысщохъу. Сигу ирихьа хуабжьу. Тхьэуегъэпсэу. Валери, уэ сыт узэгупсысрэ? Икӏи сэ дызоӏыгъ ар, мис а зэрыжыпӏам ещхьу адыгэхэр дэнкӏэ щыӏэу щытми, мис мыуэдэ махуэхэр, е зэхуэс щащӏхэр, е сэ сщӏэрэ щхьэусыгъуэра къыщӏэбгъэсэбэпын куэду щыӏэкъэ? Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, адыгэхэр зэрызыгъэгъуэтыж, зэрызыгъэубыдыж образхэм ящыщ зыуэ куэду къагъэсэбэпын хуейуэ къысщохъу. Упсэу. Сэри кӏыхьу зыри мыбы теухуауэ сэ зыри жысӏэнукъым. Мы Муӏэед жиӏар дызоӏыгъыр, къыдызощтэ икӏи мыр адэкӏэ-мыкӏэ хэӏущӏыӏу щӏын хуей икӏи къацӏыхуа. Сэ сэ слъэгъуат мыр, зыкъом щӏауэ слъэгъуа. Аращи, Дэрикӏ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ щэ, адэкӏэ-мыдэкӏэ зэбгредгъэхын, адэкӏэ-мыдэкӏэ щэ едгъэлъэгъун, къедгъэщӏэн, кӏуэцӏрыдгъэкӏын лъэныкъуэкӏи. Джы мы шъыгъо мафэм Тыркум ныбжьыкӏэхэр хасэм къызэрэугъои, сыкӏэн, сыкӏэн, мыгъэ пандемием ехьылӏагъэу тыщысэ хъущтэп, шъыгъо мафэм тхэлэжьыхьан фай, ау зэкӏэ утыгум ихьагъэхэу Джы видеохэр тырахы. Мощтэ тырахы. Зы къэраб къэгъагъэ къештэ, еӏо адыгабзэкӏэ е тыркубзыкӏэ. Мы адыгэ дженосайтым итамгъэу сӏыгъ къэраб къэгъагъэм сепщэ сэгъэбыбы. Сихэкужь нэрэс, джай лъапсэ щерэдзыжь, икӏэрыкӏэу Тянэжъ-тятэжъмэ ячӏыгу къыщэрэкӏыжь еӏо, джащтэ темэхэр хэтэу джы тиныбжьыкӏэхэмэ зэкӏэ видеохэр тыряхы. Тыкъышъущэгугъы мыр жъугъэӏункӏэ, тэ лъэкӏэ тиӏэмкӏэ тыдэлажьэ, дунаим тыдэ щыпсэурэ адыгэмэ афетэгъахьэ. Кӏо диалектым ехьылӏэгъэ сэ тӏэкӏу мыст къэбэртаибзэкӏэ Сыкъэгущыӏэрэп, тэрэзэ агурэӏо, агурымыӏо сшӏэрэп, ау мы видеор агурымыӏуагъэми иурысыбзи шъуезгъэдэӏушъущт, иинджылызыбзи шъуезгъэдэӏушъущт, зэкӏэ тӏыгъых, тинэкӏубгъэхэмэ ярызыбз. Дедэӏуэнукъым, нэгъуэщӏ зыми адыгэбзэ фӏэкӏа дедэӏуэнукъым. Ары, ары, сэри мыр къэраб къэгъагъэр Тыркум адыгэм хамэм тишъхьэ къырикӏуагъэхэр ицӏэу зы ӏорӏуатэ адыгэмэ яшъхьэ къырикӏуагъэ азабыр къиӏуатэ тхылъ горэ стхыгъагъэ, зы тхыдэжь горэм хэт. Мощтэ еӏо иныбжьэгъу иныбжьэгъу зы пшъашъэм пае Зэныбжьэгъуитӏум иныбжьэгъу къеупчӏыжьы, зыми ылъэгъугъэп. Мыр щэр итхыцӏэкӏэ къыхэхьэ ыбгъэкӏэ, мо къэраб къэгъагъэм щэр нэсы къегъэутысэ, къегъэутысэ. Зэплъэкӏымэ къеуагъэр иныбжьэгъу еӏо, иныбжьэгъум Зыми къилъэгъугъэп ошӏошӏымэ, еӏо, мы къэраб къэгъагъэм къилъэгъугъ, мы утысэрэм къилъэгъугъ, егъашӏэм щыгъупшэщтэп, зэгорэм укъиӏотэжьыщт. Щысэр джай, тыгу къигъэкӏи, джащтэ мы къэраб къэгъагъэр адыгэ дженосайтым итамыгъэу дунаем едгъэӏугъ, джа аужыпкъэрэм къэшъулъэгъурэ мыстыр ары итамыгъэри, ари. Мыри хэкумкӏэ зиушъомбгъумэ, тилъэпкъэгъумэ ялъынэӏасымэ лъэшэу тигуап. Сыхьатым сеплъы, сыхьатрэ ныкъорэм блэкӏыгъ титхьаматэ Гъуашъо Руслъани иӏофхэр иухыгъэмэ, къихьамэ тигу. О, Руслъан, сэлам, мары къытэдэӏо, къытэплъыхэрэр адыгэ дунаим цӏэрыӏоу титхьаматэшхо тиӏэмэ, зэрэлъэпкъэу тыщыгугъэу, иӏорэми ишӏэрэми тыкъоуцоу титхьаматэ лъапӏэ лъагэ Гъуашъо Руслъани къытхэхьагъ. Къеблагъ, Руслъан, лъэшэ сигуап узэрэтлъэгъугъэр, укъызэрэкӏуагъэр. Опсэу. Макъэр къыӏух, макъэр къыӏух. Зи пчыхьэшъхьэ шӏу осэӏо, Елмаз. Зи пчыхьэшъхьэ шӏу, Муаед. Зи пчыхьэшъхьэ шӏу, Валера. Зи пчыхьэшъхьэ шӏу есэӏо, Шъхьадж. Къедэӏурэ пстэум ишъхьадж есэӏо есэхы сисэлам гуапэ. Сэ сыгукӏэ сыгу къэшъуӏэтэу тамэхэр къызгокӏыгъэм фэдэу сыкъышъодэӏу ныпчыхьэренэм. Сигуапэ мы лъэмыджхэр уапэ дэдэу къэзыӏэтыгъэхэм уащыщэшъ. Ар къаубытыгъэу лъэмыджхэр фэшъхьафыми рагъэкӏокӏы адыгэ кӏоцӏым, адыгэ мы эпидемием нахь гъогу къыфэжъугъотыгъ, тызэхэмызынэу, тызэхэмыхьашъуми, тыгухэр зэӏухыгъэу, тынэхэр зэӏухыгъэу тызэдэгущыӏэн лъэкӏэу мы хьакӏэщхэр пӏоми хъун, адыгэ хьакӏэщ пӏоми хъун, лъэмыдж пӏоми хъун. Анахь сигуапэр ошӏа? Къэбэртэилӏымрэ Шапсыгъэ Индрысэмрэ апэ дэдэм къызаӏатым, шъошӏэжьмэ, шӏушӏэ хасэм музей горэ къызэӏуихти, къырахьыжьэгъагъ музей кӏоцӏым ӏэмэ-псымэу адыгэм къыкӏэныгъэхэр аугъоижьыгъэу, лъэпкъ гууз зиӏэхэр къекӏолӏагъэу лъэпкъ ӏофым ригущыӏэхэ зэхъум, къэбэртэе гущыӏакӏэмкӏэ, псэлъакӏэмкӏэ, шапсыгъэ гущыӏакӏэмкӏэ адыгитӏур зэӏукӏагъэу ежь зэсагъэ бзэмкӏэ къэгущыӏэу итӏури зэгурыӏохэу Тхьакӏумэ зэӏупхымэ къыбгурыӏонэу адыгэ зэрэзыр къагъэлъагъоу къырахьыжьэгъагъ. Ащ шъо хэшъогъахъо, ешъогъэхъу. Нэпчыхьэ, о убзэ узэсагъэм уригущаӏэу, мы Къэбэртэе чӏыгум къыщыхъугъэ адыгэлӏхэр Адыгэлӏхэр ежь зэсагъэ псалъэм псалъэхэу, шъузэгурыӏоу дунаим ыпашъхьэкӏэ шъукъиуцуагъ. Ар гор къэзыӏэтырэм щыщ. Шъхъогъогъу тиӏэми, джэогъу тиӏэми, пыеу къытфыкӏэкӏми, имыгуапэу тэущтэу зишӏыгъэми, пцӏыкӏэ укъытекӏон зэримылъэкӏыщтыр къегъэлъагъо адыгэр зэрэзыр. Сурэт закъоу зы быракъыр къэтэӏэтыкӏэ тыбзэ тымыгъэфедэу, зы адыгабзэр адыгэм къыгурымыӏоу зэрэщымытыр къэтэгъэлъагъо. Тхьэм шъуегъэпсэу. Адэкӏэ сэ зы гупшысэ горэ сыкъыжъудэгуащэ шӏоигъу шъуищи, бэшӏагъэу къесэхьакӏы а гупшысэр. Непэ нахь къутырэу къэсӏонэу игъо сэлъэгъу, мы шъыгъо мафэу къэблагъэрэм шъукъытегущыӏахьэу зи сыкъызкӏэмытхэжьын зэхэсхыгъэп. Сигуапэуи сыкъедэӏу, шъуиакъыл зынэсхэрэри сыгу къаӏэтыгъ, зэкӏэ шъыпкъэ, дэгъу. Ау тапэджэ мы шъузэрегупшысэхэу къэшъуӏуагъэхэм къахэзгъэхъонэу сиӏэр. Шъыгъо мафэм къалэхэм Амман хъун, Стамбул, Анкара хъун, Самсун хъун, тэ талъэныкъоджи республикэхэм я къэлэ шъхьаӏэхэм Афэшъхьаф нахь къэлэ цӏыкӏухэми ащекӏокӏы дэхэкӏаеу непэ Валерэ къызэриӏуагъэу. Арэу, арэу, едгъэхъун лъэкӏынэу щытэ слъэгъурэр мы интернетым ишӏуагъэ къакӏо арэу. Интернетым емыплъыхэуи бэ тэ тиӏэр адыгэу. Къуаджэмэ адэсыхэр адыгагъэ нахь къыздэнагъэу, адыгабзэ къызыӏунагъэу, шэпхъэтэхэу хъунхэу, лӏы чъэпхъыгъэхэу, бзылъфыгъэ дахэхэу, гъэсагъэхэу, адыгэ хабзэ хамынагъэу къоджэ пчъагъэ тиӏэба? Тыркум зыбгъэзами, тэдэ зыбгъэзами тиӏэ. Якъуаджэхэм адэсыхэр Къакӏохэу шъо шъуимитингэу шъушӏырэ куп зэхахьэхэм къахэлэжьэн амылъэкӏми, агу жьы дагъэкӏы ашӏоигъоба? Ыджы шъунаӏэ атетэу тэ тихэку мары Муаед сигуапэу. Щэдэкъугъ. Мэкӏэ дэд тэ къэнагъэр, лӏыхэр къэнагъ арэу, хасэ пӏонэу къэнагъэп. Тихэку непэ тиӏоф тет. Зэдгъэпшэн тиӏ тэ. Заур Налоир непэ зигугъу ашӏыгъэ Къалмыкъ Юрэ Валерэ тӏони ахэмэ къадыригъэжьэгъагъ, сэри ахэмэ сащыщэу зысэлъытэ. А хасэхэр щыӏэжьэп непэ. Ау шъо тэ щымыӏэжьми, Тэ тищэр тизакъоу тыкъэнагъэми хэдгъэхъон тлъэкӏыщт. Угу бгъэкӏодынэу щытэп. Арышъ, тизакъоуи тыкъэнагъэп, тиӏэх тэ цӏыфхэр, цахь зыфэпшӏыщтхэр тиӏэх. Гуузэр ымыгъэбылъэу, къутэу, шъыпкъагъэм фэгъэхьыгъэу къэгущыӏэнхэри тиӏэх. Арышъ, къасӏо шӏоигъо къуаджэ пэпчъи мыжъосынхэр къадэ адагъэуцоу. Ахъщэшхо хэплъхьанэу егъэзыгъэу щытэп, ищыкӏагъэуи щытэп. Ай гулъытэ иӏэу хасэхэм, чылэ хасэхэм, джа шъуигуадзэхэм анаӏэ тэтмэ тфэгъэцэкӏэнэу сеплъы. Адыгее Республикэ непэ зыфатӏорэм Чылэ пчъагъэмэ адэт. Чылэ пстэуми адэтэп арэу, заулэмэ адэт. Хэти тэтхагъэр шъхьафы. Сэ зыфасӏорэр мы Афэпсыпэ дагъэуцуагъэу лӏэбланэу тиӏагъэ Къызбэч, Тыгъужъы Къызбэч фэдэу умыгъэуцуми, тыкъызэлыгъэхэу Шэныр зыхэтхыгъэр хэт шэныр, хабзэр, нэмысэр, бзэр. Непэ тыкъэтӏэтыжьы шӏоигъохэр хэт зэтлъэгъулӏа? Я тятэжъэу, ячӏыгу тэщыхэу илъэс миным пчъагъэу ахэр зэтагъэуцуагъэу зэхакъутахэм илъэс пшӏы пчъагъэу апсэ емыблэжьэу хэкӏодахэм ацӏэкӏэ Пстэоу шъхьафитыныгъэм фэбэнагъэу хэкӏодэгъэ пстэум ямыжъосын къуаджэ пэпчъи дэты хъумэ, ай мэхьанэу къикӏыщтыр ошӏа? Шъыгъо мэфэ закъом уекӏолӏэнэу арэп ар. Къуаджэм хьакӏэ къыдахьэмэ, къуаджэм хьакӏэ къекӏумэ, унэшъошӏы шъыпкъэу Тыркуе хъун, Иордание хъун, Тэдэ хъун, чылэм къызыкӏокӏэ цӏыфыр, о хьакӏэу о пшъхьэ къекӏугъ ар, уиунагъо къекӏугъэ хьакӏэр, уиунэ къимыхьэзэ, отэрэгум кӏони джа мыжъосыным чылэдэсымэ пкӏэ зэрафишӏыгъэр къыгъэлъэгъонэу, тилъапсэ Ассаламу алейкум рихын ылъэкӏынэу, къыбгурыӏуа, тыкъызэлыгъэхэм титыгъуасэ мафэ пкӏэ фишӏынэу. Пкӏэ фишӏынэу дыу къыхьыщта, къэгъагъэ ыгъэӏылъыщта, ыгукӏэ рэхьат зишӏыни, шъхьащэ фишӏыни ӏукӏыжьыщта? Ар екӏунэу чылэм къыдахьэрэ пстэумэ сэ хьакӏэу сыкъакӏомэ, уиунэ сыкъимыхьэзэ, уикъуаджэ сыкъыздахьызэ, джа укъызэлыгъэхэу пкӏэ зыфэшъушӏырэм, отрэгум итмэ дахэ хъунэу сэлъытэ. Зиушъобгъунэу сэлъытэ, тхьаматэ горэм рифыжьэхэу арэп ара, агу щыдагъэкӏын аӏомэ. Къэмыкӏошъухэми Стамбул, Анкара, Самсун къалэхэм ямыкӏоми къоджэдэсхэр а мыжъом екӏухэри. Ежь-ежьэу зэхэхьащтых ахэр. Ари зедгъэушъобгъунэу хъумэ мибэ гъогу иӏ. Тилъэмыджми нахь заушъобгъоу, къэтӏатырэ гупшысэми заушъобгъоу хъумэ, къыхэлэжьэщтыр нахьыбэ хъущт. Ай фэдэу мэкӏ-макӏэу мыжъо цӏыкӏу-мыжъо цӏыкӏу зэ къалэр агъэуцу аӏуагъ. Къэбэгъощт амал. Тхьам тиакъыли тиамали къеухъума. Непэ тэ шъыгъо мафэ тӏоу геноцайдэу къытэхъулӏагъэм тытхьаусыхэ къодыеу арэп. Жъамэхэр егъэуы адыгэм. Ижъыгъэм щегъэжьагъэу а мэфым жъамэ егъэуи апсэ лъынэсынэу, тилӏыхъужъэу, апсэ емыблэжьэу топым пэуцужьхэщтыгъэм къамэ аӏыгъэу, сэшхор аӏыгъэу. Ахэм ялӏыгъэ зэрэдунаеу алъынэсыгъэу щытыгъ. Ари ахэм непэ ацӏэхэр пстэуми къэтӏонэу тымышӏэжьми, ахэмэ шъхьащэ зафэтшӏырэ а шъыгъо мафэм ахэмэ апсэ рэхьатынэу, ахэмэ апсэ зыгъэрэхьатыщтыр тэ тилъэубакъохэр ары, тизэхэтыкӏэ ары. Нахь пэгъунэгъоу тыхъужьынэу, заом ыпэу тиадыгэхэр ячӏыгу исыхэу зы унагъоу зэпсэухэ зэхъум, ахэлъыгъэ пстэур къэтымыӏэтыжьми, а гъогур зэрэтымыхъожьыгъэр ядгъэхъун гупшысэ ттӏупщынэу амал тиӏэп. Ари Муаед къызэриӏуагъэм фэдэу, Мы шъыгъо мафэм бэ епхыгъэр, мы шъыгъо мафэм ар хэбгъэзэу, а неущыр тимыӏэжь хъумэ, а шъыгъо мафэр ттӏупщымэ, олахьэ непэ зигугъу тшӏэу зэужэ къэтӏатыгъэр мы аужырэ илъэсыпшӏы пчъагъэм ахэри тӏэкӏэзыжьын. Тӏэкӏэзы лъапсэр, лъапсэр птӏупщымэ неущ тыгъуасэрэ мафэр зымыгъашӏорэм неущ мафэ иӏэн ылъэкӏыщтэп. Ары пкӏэ зэфэтшӏыжьэу, апэ дэдэу дунаир зыхъожьыгъэхэм апсэ лъынэсынэу дыохэр къатӏоу, тыгу рэхьат тшӏэу а мафэм тытэмыгущыӏыкӏэу, тымыгъэ цӏыкӏоу зедгъэушъомбгъунэу акъыли амали Тхьэм къытит. Ыджыри зэу, Валера, а Валера, илъэс щэкӏырэ тӏурэ гъогум тызэдытехьагъ орэ. А гъогум орэ сэрэ олахьи нэбгырэ пчъагъэмэ ацӏэ къэпӏонэу дунаир зыхъожьыгъэхэм пкӏэ афэтэшӏы, зи згъэмысэнэу арэп ау бэ дэдэ къытемынэжьыгъа. Арышъ, сэ лъэшэу мы шъузкӏэс унэм шъуакӏыбыкӏэ къехъохыгъэм пкӏэшхо фэсэшӏы. Мартин Кочешокыр и джанэ тетхагъэу шъуакӏыбыкӏэ къехъохыгъэу сэлъэгъу. Ныбжьыкӏэхэм пкӏэ зафэшъушӏырэр. Ныбжьыкӏэ, а ныпчыхьэ ренэ джай сеплъы сэ. Ай куцӏышхо иӏ, куцӏышхо иӏ. Нахьыжъхэм тэ непэ неущыкӏэ тэри дунаир тхъожьыщт. Къыткӏэхъухьэхэрэр тэ гу лъытымытэмэ хэт гу зылъытэщт, гу алъызытэщтыр. Арышъ, ахэмэ цыхьэ къызыфашӏынэ лӏэу тэри тыкъегъэнэжь. Цыхьэ къытфэзышӏырэри кӏэмыгъожьэу, шэпхъэтэхэу зыгорэм тыфэхъугъахэмэ, къытэмыбгыжьыхэу мы дунаир къэнагъэр итхыжьынэу сызыфэлъэӏожьы. Арышъ, дахэ щыӏэр Тхьэм къытеузэнкӏ, Тхьэм тишъыгъо мафэхэр непэ къызэредгъэкӏокӏырэм хэдгъэхъонэу амал Тхьэм къытит. Амин. Опсэу, опсэу, сэ Еджа гущыӏэгъоу пшӏыхэрэм афэдэу сиузынчъагъэ къыздиштэмэ тапэкӏэ сэри сигуапэу алъэмыджэу хьакӏэщэу зыфапӏорэм сыкъыхэлэжьэн. О тигуапэ хъун, тигуапэ хъун, тигуапэ Лъэшэу сигуапэу сыкъышъоплъы. Джыри зэу Уихьакӏэхэм шъхьаджи пкӏэ зафэкӏэ къасэӏо, лъэшэу, лъэшэу сикӏасэх. Муаед нахь макӏэ нахь тызэрэмылъэгъугъэми икъэбар дэгъоу сэшӏэ. Валерэрэ нахь тызэӏокӏэ, кӏо интернет нэмыӏэми тызэӏокӏэ, аущтэу илъэсым зэ-тӏо тызэхахьэу мэхъу. Арышъ, ыджыри зэу пчыхьэшӏу дахэ къышъует Тхьэм, Муаед. Упсэу. Валерэ. Тхьауегъэпсэу. Ори, Елмаз. Шъопсэу. Тхьауегъэпсэу, хъяркӏэ, хъяркӏэ, опсэу. Джы, Валери, Зыгорэ сыкъоупчӏэ сикӏас. Урыс конституцием, урыс конституцием къэпӏуагъ лъэпкъыгъо телъытэ урыс пачъыхьэм щегъэжьагъэ Урысыем икӏыжьыгъэхэр лъэпкъыгъоу телъытэ. Афэдэ конституцием, хабзэм итхагъэу къэоӏуагъ. Мыр зы, мыщ фэшъхьафэуи. Мы Кавказ-Урыс заом е адыгэр ихэкужь къызэрикӏыжьыгъэм, къызэрафыжьыгъэм къыбгъодэкӏэу, къыбгъодэкӏэу, кӏо, шъо хэкум нахь шъущыгъуаз, ау адыгэ дунаем къытэдэӏурэ хамэхэс адыгэхэмкӏэ зымышӏэрэхэ хъун. Дгъэфедэн амалхэр, дгъэфедэшъущт амалхэр Конституцием, урыс хабзэм хэтхагъэхэ щыӏэха? Зэ а япэм дригушыӏат абы. Иджы Джы мыр къызтесӏухьэрэм зыгорэ къыкӏэлъыкӏощт къысфэгъэгъу. Хъун, елъыт. Мы фэдэ хабзэ щыӏ, ау модэ Украинэм зы бырсыр къызетаджэм чэщыкӏэ мин пчъагъэмэ паспорт къятыгъ. Тэ илъэс шъэрэ шъэныкъорэ блырэ хъугъэ. Мыкӏэ тыкӏэлъэӏу, мыкӏэ тымакъэ къэтэӏэты, ау зыми тимакъэ зэхихырэп. Иджы елъыт, япэми зэ жысӏа, иджыри сыт щыгъуи жытӏэн хуейуэ къыщӏэкӏын ар. Дэ хамэ къэралым щыпсэу ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, дэ ди диаспорэм щэ дызэрыдекӏуэкӏын хуейр, абыхэм я ӏуэхухэр зэрызэфӏэтхын хуейуэ, мис мыпхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ сэ слъагъур икӏи ар апхуэдэу щыту къыщӏэкӏын. Урысейм, япэрауэ щэ, Урысейм и Конституцием а и преамбулэм абы нетӏэ хаха, халъхьахэм абы кууэ сыхыхьэнукъым, ауэ абы преамбулэм итщ мыпхуэдэу. Мыр мы къэралыр зыухуахэм, мы къэралыр зейхэм ящыщщ мыбы ис лъэпкъхэр, жери ар зы. Етӏуанэуэ, ар нетӏи жысӏа, адэ адыгэхэр дыщыпсэууэ, адыгэхэм ар къызэзыгъэпэщахэм дащыщу мыбы республикищ щыӏэ. Республикищ щыӏэ. Адыгэхэм дэ ди цӏэкӏэ, ди цӏэкӏикӏ яухуауэ. А республикэхэм я къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм щыщщ дэ мис а дэ ди ӏуэхухэр дигъэкӏыну, дэ къытпэщӏэт ӏуэхугъуэхэр, проблемэхэр зэфӏихыну, ар абы и къалэну щытщ. Абы нэмыщӏкӏэ абы федерал закон ӏэджи щыӏэ, вот нэхъыщхьэ дыдэу а бгъущӏрэ ебгъуанэ хамэ къэралхэм щыпсэухэм зэрыдекӏуэкӏын хуейр, ди ядегъэкӏуэкӏын хуей политикэр жери ара абы зэреджэр. Иджы абы хэт хъурэ Урысейм и цӏыху жиӏэуэ-щэ, хэтщ абы ӏыхьэ. Хэт хъурэ, жери. Иджы мис абы дэ дыхеубыдэ. Абы итращ. Зы зэман нобэ Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм ящыщу, зы щхьэусыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ ахэр нобэ Урысейм имысыжу зэман икӏын хуей хъуауэ, мис ахэр къребжэкӏ абы адрейхэрикӏ, ауэ мис ахэри Урысейм и цӏыху, и соотечественникхэм ящыщщ. Адэкӏэ абы яхуэщӏэн хуейр, зэрыдекӏуэкӏын хуейр жери итщ абы зэхэхауэ, нэхъыщхьэ дыдэу, нэхъ мис нетӏэ дэ зи гугъу тщӏар ар Урысейм нтӏэ и цӏыху, и лъэпкъэгъу жыхуиӏэхэм, соотечественник жыхуиӏэхэм гъэпсынщӏауэ паспорт яритын хуей, гъэпсынщӏауэ гражданин ищӏын хуей. А урысыбзэкӏэ вид на жительство жыхуэтӏэ сытхэр, ахэр псори. Экзаменхэр яӏэтыфэ. Экзаменыр теухуауэ, ну, ар куэдрэ жыдоӏэ дэ жытӏэрэ республикэхэм-щэ адыгэбзэр къэралыгъуэ. Ар къэралыгъуэу щыщыткӏэ-щэ, абы къихьэхэм, къэкӏуэжхэм и нэхъыбэм адыгэбзэ зымыщӏэ яхэт. Джы сэ сыкъэкӏуэжымэ, сэ урысыбзэкӏэ экзамен сишӏыным нахьи сэ сыхэку сичӏыгу сыкъызщыкӏожьырэр, сыкъызщыкӏожьырэ чӏыгуми икъэралыбз. Ар сэ сэшӏэ, акӏэ сэ экзамен сышӏыба. Нтӏэ, мис ара зэрыщытыр, ар экзамен птын хуейуэ къегъэув уэри. Иджы дэ мис ара жытӏэр, ар ирокъу адыгэбзэр къэралыбзэу щыщыткӏэ-щэ, япэ гъуэгууэ мис дэ гъащӏэм-щэ къигъэлъагъуэра, а къэкӏуэжам-щэ и нэхъыбэм абы псоми къагуроӏуэ а урысыбзэри пщӏэн зэрыхуейри, ар псынщӏэ ӏейуэ зрагъэщӏэж, ауэ япэ ар щытын хуей. Адэкӏэ абы а хабзэм итщ мыпхуэдэу. Нэхъыщхьэ дыдэу ящыщу ди цӏыху, жи, къыбгурыӏуа? Ди лъэпкъэгъу, соотечественник, хамэ къэралхэм щыпсэухэм щэ дакъыщхьэщыжын хуейщ, жи. Къыбгурыӏуа? Я хуитыныгъэр хъумэным теухуауэ, лей къатемыхьэным теухуауэ яхуэддэн хуейкъым, жери, мис апхуэдэу жеӏэ. Абы нэмыщӏ мыпхуэди хэтщ абы. Бизнесым теухуауэ, экономикэм теухуауэ лъэпкъэгъухэм кӏэщӏу запыщӏэн, ядэӏэпыкъун жери, мис ахэр хэтщ. Ауэ гъащӏэм дэ тлъагъур ар дэ дэдейхэм теухуа щыхъум дежэ, ар гъэзэщӏа хъуркъым. И нэхъыбэм де мис а Сурием и гугъу сщӏа, ар зауэ щэ бжыгъэкӏэ хэкӏуэда абы адыгэхэр. Ахэр хабзэ, а Урысейм и хабзэхэмкӏэ Урысейм и цӏыхущ ахэр. И соотечественник, и хэкуэгъущ, ауэ апхуэдэу къилъытэр мес зы минитӏ зыгуэрурэ а зауэр щӏидза нэужькӏэ щэ къихьа хъуат мыбыи, абы а гъэпсынщӏауэ а паспортыр яритыркъым. Адрей ӏэджэм хуэдэ щапхъи щыӏэ, къыбгурыӏуа? Я мылъку ябгъэдэмылъыжу, я тхылъхэр щэ яфӏэкӏуэдауэ, я паспорт хуэдэ нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр яфӏэкӏуэдауэ, хэкум ирахужауэ. Апхуэдэ щапхъэхэр дощӏэ дэ. Ирахужри а Суриеми мыхъуу нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм кӏуэн хуей хъуауэ, нэгъуэщӏ къэралхэм кӏуэн хуей хъуауэ, ахэр дэ Ар дэ ди... Мис ахэр Урысейм и хабзэм ауи гъунэгъуу къезэгъыркъым, ахэр утыкум къитлъхьэн хуей, ахэр дэ мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр жыхуэтӏэ республикэм и хьукумэтым, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым, ахэм щэ я къалэнщ ахэр мыст ящӏыну, абыхэм я пащхьэм итлъхьэн хуей, езы Урысейм и хьукумэтым и пащхьэм итлъхьэн хуей. Мис ауэдурэ, нтӏэ, уэ, уэ жыпӏат сыт хуэдэ ӏэмалхэр щыӏэ жыпӏати, мис ахэр щыӏэщ. Дэ Урысейм и хабзэр къатщтэу щытмэ. Ауэ мис ар мис тэмэму гъэзэщӏа хъуӏым, а Сурием къигъэлъэгъуа ар фӏы дыдэу. Иджы апхуэдэу щыхъуам дежэ, иджы дэ жытӏэрат, мыбы квотэ гуэр илъэс къэскӏэ вгъуви, псалъэм щхьэ цӏыху щитху, цӏыху мин къакӏуэ, зы квоти ягъувыж. Абы щыгъуэми Алманым, Германием щэ тынш ӏейуэ къащтэ, Тыркум къащтэ, Тыркум икӏи гражданин ящӏ икӏи тыншу, хьэӏу хэкум де Ящтэр. Ар Урысейм щэ и хабзэхэмкӏэ дэтхэнэ зы урыс хамэ къэралхэм щыпсэум щэ хуищӏэм хуэдэ къабзэу адыгэми къыхуищӏэн хуей. Мес, нетӏэ жысӏа а Донецк, Украинэм, а Луганск жыхуэтӏэм щэ абдежым дей кӏуауэ паспорт ярет къыбгурыӏуа, мыбыи къэмыкӏуэжа, мыбы къэкӏуэжам, мыбы къихьэжам щэ лэжьыгъэкӏэ ядоӏэпыкъу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэмкӏэ ядоӏэпыкъу. я псэупӏэкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ, къинэмыщӏкӏэ жери, ахэри дэ ди къуэш а хамэ къэралым щыпсэууэ апхуэдэу лей къызытехьэхэм хуэдэ къэпсщ. Къызгурыӏуа. Мис, мис апхуэдэм уэд, уэ зыгуэр абы къыщӏэм къыщӏэпӏэнуми. Сэ кӏэщӏ ӏейуэ сэ куу хэта сэ нэхъ мыстэ. Нтӏэ ар абы ухыхьэм куу мэхъур. Сэ кӏэщӏ ӏейуэ абы щӏэзгъужыну сызыхуейр Иджысту мис мы Конституцэм халъхьам къитӏэтыкӏыр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, жэ, абы халъхьахэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ дызыщыгуфӏыкӏын зыри хэткъым. Япэрауэ, мис иджысту Валерэ жиӏащ, Урысей къэралыгъуэр къызэзыгъэпэщауэ лъэпкъ куэду зыхэт жери ауэдэу кърегъажьэ а Конституцэр. Иджы халъхьар сыт? Халъхьара? Урысей къэралыгъуэр къызэзыгъэпэщауэ къилъытэр урысышхуэ, урыс лъэпкъра. Ар зы. Етӏуанэу мэӏэбэри Урысей къэралыгъуэр къызэзыгъэпэщам и анэдэлъхубзэр, жеӏэ. Урысыбзэр къэралыбзэщ, жи. Ар къэралыбзэ къызэрыгуэкӏ мыхъуу. Урысей къэралыгъуэр къызэзыгъэпэща лъэпкъым и бзэщ, жери ар къыхегъэщхьэхукӏ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏра? Япэрауэ, Урысейм ис лъэпкъхэр лъэныкъуитӏу игуэша. Урысхэр зыуэ зы лъэныкъуэу щытщ, адрейуэ хъуар нэгъуэщӏ, да, нэгъуэщӏ зыгуэру щытщ. Хабзэ щыжытӏэкӏэ, къэралыр зэрыпсэу, цӏыхухэр зэрыпсэу хабзэ сытхэр иджы Конституцэра псори къыщежьэжри, Конституцэм халъхьахэм къитӏэтыкӏыу, иджы дяпэкӏэ зыгуэрхэри къащта, дяпэкӏэ иджыри къащтэну хабзэ. Иджы мыхъмыщӏу щыӏэу хъуар хабзэ ящӏу къыщащтэну къыщралъхьам дей щхьэусыгъуэ ящӏу сыт? Конституцэм мис мыхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэ халъхьащи, абы къитӏэтыкӏыу мис мыуэдэ хабзэщӏэ къэдмыщтэ хъунукъым жаӏэурэ лъэпкъ цӏыкӏухэр мыурыс лъэпкъхэр зэрыдакъузэн хабзэ щӏадзауэ къащтэ. Абы нэхъ тэмэму кърибгъэлъагъуэ хъуну мис иужьу къащтауэ щытыр еджапӏэхэм, курыт еджапӏэхэм япэм зэрыщытар дапхуэдэу. Анэдэлъхубзэр Псалъэм и хьэтыркӏэ ди республикэм анэдэлъхубзэр адыгэхэм адыгэбзэр, балъкъэрым балъкъэрыбзэр, урысым урысыбзэр, ауэ адыгэбзэри, балъкъэрыбзэри, урысыбзэри дэ ди республикэм къэралыбзэу щытщи, а бзищри зэхуэдэу щытын хуей. Зэхэгъэж щымыӏэу, ӏэмал имыӏэу нэхъ мащӏэми нэхъыбэми яджу щытати, иджы адыгэбзэри балъкъэрыбзэри умыджми хъуну ящӏа. Абы дей къыщымыувыӏэу иджыри зэ ӏэбэри бакъуэри урысыбзэр зэраджу щытам хуэдэу къэнэжри, урысыбзэр адыгэбзэр, балъкъэрыбзэр еджапӏэм щӏэтӏысхьа цӏыкӏухэр хэду къыхахыу е урысыбзэр си анэдэлъхубзэщ, е адыгэбзэр си анэдэлъхубзэщ, е балъкъэрыбзэр си анэдэлъхубзэщ жаӏэу къыхахыу щым я зыр еджэн хуейуэ ауэдэ хабзэ ягъэуващи, иджы абы къикӏыр сыт? Адыгэу, балъкъэру сабий цӏыкӏуу еджапӏэм щӏэтӏысхьауэ е япэм щӏэтӏысхьами, еджэми еплӏанэхэм, етхуанэхэм нэс классхэр къапщтэмэ, ди республикэ цӏыкӏум цӏыху минитӏ хуэдиз сабийуэ урысыбзэр я анэдэлъхубзэу къыхаха. Езыхэр Езыхэр адыгэу, езыхэр балъкъэру, ауэ урысыбзэр я анэдэлъхубзэу къыхахауэ, иджы абы къикӏрэ адыгэбзи яджынукъым, балъкъэрыбзи яджынукъым. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Конституцэм халъхьа зэхъуэкӏыныгъэхэр ди жагъуэ зэрыхъункӏи фӏы лъэпкъкӏэ дыщыгугъ хъунукъым. Дэ ди Конституцэр ну, дэгъуэ гуэрхэри иӏэу къыщӏэкӏынт абы, ауэ-щэ Къапщтэмэ, мыӏейуэ щыта. Иджы халъхьахэр мыхъумыщӏэ защӏэ, зэхачэтхъа дуней псом хабзэу къалъытэу, дуней псом псоми тэмэму къалъытэ ӏуэхугъуэхэм къемызэгъыу зыкъоми халъхьащи, Сэ сщӏэкъым сыщыуэми, ауэ сыщымыуэ Алыхьым щӏигъэкӏ, согугъэ а ӏуэхухэр куэд дэмыкӏыу зэрахъуэкӏыжын хуейуэ. Ауэдэу куэдрэ екӏуэкӏыныр сфӏэмытэмэму, къемызэгъыу къызолъытэ икӏи абы хуэмарэзыу, абы арэзы темыхъуу Урысеишхуэми Куэд ӏей щыӏэщи, си гугъэщ абы зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтыжыну. Кӏэщӏ ӏейуэ ара абы иджыстукӏэ жыпӏэ хъуну? Тхьэм еӏуэ, мы конституциекӏэм нахь адыгэр къекъузы, нахь теукъорэпсы, нахь тхьамыкӏагъо къытфехьы. Ар нэрылъэгъу, нэрылъэгъу, ау. Къасӏо сикӏасэп, Дунэе-псо хасэм итхьаматэ къихьи чэщи мафи къыщытхъугъ а Конституцием. Джащтэ зэбгъурыгъазэ тэхъу адыгэхэр, джа фэдэхэри къытхэтых. Лъэпкъым мы сэ сызэгупшысрэ Тыркуми къыщысӏогъагъ, джыри къэсэӏожьы, джа Дженосайдэ къытэхъулӏагъэм ятӏонэрэ дженосайдэ мыри сэлъытэ сэ. Джа фэдизэ лъэпкъым тхьамыкӏагъошхо къыфихьащт. Тхьам а мафэхэмэ таригъэкӏунэп, зы шӏокӏыпӏэ фэдгъотын Тхьам ӏомэ, ау тигугъи дгъэкӏодырэп. Ахэри зэгорэм акъыл къягъотыжьынэу афэдэ къыщытхъухэрэми тащэгугъу. Валери, зыгорэи сыкъоупчӏы сикӏас, кӏо, сигукъэкӏыжьыгъ тӏэкӏу кӏасэми. Джы тэ тиисторие Урысыми загъорэмэ тэрэзэ агурыӏуагъэу слъытэрэп. Тэ тиисторие щыкӏагъэр бэ. Тиисторие Урысые закъорэп, Осмэн империемкӏи, Инджылызымкӏи, такӏэми дунаим къыӏеу историер, ахэр зэхэтыугъоежьын фай, ау мы илъэсищ, илъэсищ ипэ Анкара посолы къихьи, Зэрэ адыгэ историем зэрэщымыгъуазэр посолэу хъугъэм къигъэлъэгъуагъ, къиӏуагъ, адыгэр иӏуагъ, хъункӏакӏо, укӏакӏо, тыгъуакӏо, мохэмэ тэщтэ тадэпсэун, иӏуи къиӏуагъ. Лъэшэ тыпэуцужьыгъагъ, ау ар джыри непэ къызнэсыгъэми къытщыгъупшэжьырэп а посолым игущыӏэхэр. Джа фэдэхэри къыхэкӏых. Сыд етӏолӏэщт, сыд еплъыкӏэ тиӏэн фай джыми? Джы ар а уи упщӏэр тӏэкӏу мыст хуэдэу щытщ, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, риторическэ хуэдэу щыт. Ар иджы а посолым-щэ зэрымыщӏэкӏэ, и щӏэныгъэ хуримыкъукӏэ-щэ ар ауэдэу къыщыщӏа хуэдэу къыпщыхъурауэ. Сэ ар ауэдэу къысщыхъу. Ар апхуэдэ къулыкъукъым абы иӏыгъыр, ауэ къызэрымыкӏуэу дипломатие, дипломат ӏуэхум теухуауэ абы а министр ар здэлажьэм-щэ абы къулыкъушхуэ иӏыгъщ. Ар ауэдэу щӏауэ сытми жиӏауэ делагъэкӏэ и щӏэныгъэ хуримыкъуу, сэ ар ауэдэу къысщыхъукъым. Ар мис а зы адэм къыщедгъажьэм щыгъуэ жысӏа нобэ Урысейм модэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм щыгъуэ-щэ иригъэкӏуэкӏыу щыта. Жиӏэр зиӏысыр ищӏу жиӏащ. Нтӏэ, жиӏэр вот дэгъуэ. Аращи, дэ абы-щэ сэ жысӏэну сыхуей абы псалъэмакъ хъарзыни екӏуэкӏа абы и хъуреягъкӏэ. Мис мыбдежым дэри-щэ модэ Мэзкууи зыгуэрхэр ттха, псалъэмакъ гуэрхэри щыӏа, фэри куэд жыфӏа. Ауэ сэ сызэригугъэмкӏэ, ар-щэ щӏэрыщӏэу къаӏэтыжауэ, Абы и анализ щӏауэ, сыт и лъэныкъуэкӏикӏ, Урысейм и хабзэхэмкӏи, политикэ и лъэныкъуэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи анализ щӏауэ, модэ Урысейм и унафэщӏ нэхъыщхьэ дыдэхэм я пащхьэм илъхьэн хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ ар зэрилъхьэн хуейр, зэрыжыӏэн хуейр мис мыпхуэдэу сэ къызэрыслъытэр. Япэрауэ, япэрауэ дэ хэкум щыпсэухэрикӏ, а хамэ къэралхэм щыпсэум хуэдэ къабзэу адыгэхэр дигъэикӏа, дигъэпудащ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, хамэ къэра-, Тыркум щыпсэу адыгэхэр, ахэр миллионитхум зэрохьэс, абыхэм хуабжьу зэфӏэкӏышхуэ яӏэу, экономикэми, бизнесми, политикэми зэфӏэкӏышхуэ яӏэу, икӏикӏ и нэхъыбипщӏыр, и нэхъыбэр-щэ хэкумкӏэ я гур, я щхьэр къэгъэзауэ, Урысеймрэ Тыркумрэ-щэ зэдекӏуэкӏыным теухуауэ абы екӏуэкӏ политикэм ахэр сыт щыгъуи сэбэп хъууэ. Сыт щыгъуикӏ мэхъу сэбэп. Ар ауэдэу щытуэ-щэ абы ищӏар Урысейм и фейдэхэм и фейдэ зыхэлъхэм политикэ и лъэныкъуэкӏэ абыи къезэгъыркъым. Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм, адыгэхэм-щэ. Ахэр игъэпудауэ, игъэикӏауэ, икӏикӏ гурыӏуэгъуэ абы Тыркум щыпсэу адыгэхэм мис ауэдэу яхуэмыфащэ илэжьауэ, мис ауэдэу жытӏэуэ-щэ, ар къэтӏэтыжуэ я пащхьэм итлъхьэн хуейуэ сэ къызолъытэ. Мис апхуэдэ. Апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ. Иджы ар абы щыгъуэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къыдэуэщ, мы узри къежьэщ, модкӏэ а Сочэ де а мыстхэр къэхъейщ абыми-щэ. Ауэдурэ яӏэпщӏэхужа адыгэ жылагъуэм, ауэ сэ Сызэреплъымкӏэ, апхуэдэхэр ауэ сытми зэи дутӏыпщ хъунукъым, абы хуэфащэр сыт и лъэныкъуэкӏи, абы хуэфащэр жыӏэн хуейщ, хуэфащэр тхын хуейщ, икӏикӏ ар я пащхьэм илъхьэн хуей, ар зыбгъэдэлъ, ар абы зи ӏуэху хэлъ къулыкъущӏэ нэхъыщхьэхэр. Къызгурыӏуа, тхьауегъэпсэу. Тихьакӏэ лъапӏэхэр сыхьатитӏу хъугъэ. Шъудгъэпщыгъ. Жагъуэгъун мыбы яфӏэгъэщӏэгъуэныр. Шъудгъэпщыгъ. Тэ гурэ псэрэкӏэ тыкъышъуфэраз. Къыдэдаӏуэхэр. Тэ даӏохэрэмэ, о, сэлам гуапэ пчъагъэмэ къыкӏыратхэ, къэсэлъэгъух. Ма зы мысткӏэ учӏэхьажьын плъэкӏынэп, яцӏэхэр мо кӏэкӏэу Илхьан, Джемил Гөрүджи, Нарт Сасрыкъо, Чоген Фарук, Халик Баткал, Абдуллахь Абзах, Иорданиемкӏи, Джуртымкӏи, Европэмкӏи, Тыркумкӏи зэкӏэ сэлам къышъуяхы, шъуицӏэхэр къяӏо, сэлам. Зэкӏэмэ тыкъяджэнэу уахътэ бэ ихьащтзы, ар етӏанэ теплъыжьыми тлъэгъущт. Хьатэжъыкъори, Муаеди сэлам езыхыжьыхэрэ бэ. Шӏуфэс гуапэ шъосэхы зыӏохэрэр бэ, бэ. ӏофэу ежъугъэжьагъэр гурэ псэрэкӏэ тыкъышъуфэраз, тхьашъуегъэпсэу зыӏохэрэ бэ. Джы аужыпкъэрэ гущыӏэу Муаед адыгэ дунаем Моу уигуи уипси къыбгъодэкӏэу, шъыгъо мафэм сыд псалъэ епӏощтми, еблагъ, сикъош. Алыхьым дэ дымылъагъуми, дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм игъэлъагъу адыгэр зы лъэпкъ хъужауэ, адыгэр зэрыгъуэтыжауэ, хэкужьыр я жьантӏэ хъужауэ. Арат псоми ди хъуэпсапӏэр. Тхьэм еӏу. Валерий, еблагъ. Иджы Муаед жиӏар сэри дызоӏыгъыр, ауэ мис мыпхуэдэуи сэри жысӏэну сыхуейт. Вот а нетӏэ едгъэкӏуэкӏа псалъэмакъым щыжытӏа икӏи мы махуэм, мы дызыхуэкӏуа тӏощӏрэ зым щэ теухуауэ илъэс щэщӏрэ тӏурэ мэхъу дызэрызэхыхьэрэ. дызэрыщыгъуэрэ мы мыбы теухуа ӏуэхухэр къызэрытӏэтрэщӏэ, абы къигъэлъэгъуар сыт? Ар нетӏи жысӏа, иджыри зэ жысӏэну. Ар дэ ди лъэпкъыгъэм, а идентичность урысыбзэкӏэ жыхуэтӏэм щэ, и нэщэнэ нэхъыщхьэ дыдэу зэрыщытыр. Ар хэмытыжу щытмэ-щэ, дэ дызыкӏэрызгъапщӏэ, дыщӏэзыубыдэ ӏуэху нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщыр кӏуэдауэрэ. Иджы ар щӏэкӏуэдынур ар апхуэдизкӏэ ди тхыдэм, ди бзэм, ди сыт и лъэныкъуэкӏи щэ дэ ди дуней тетыкӏэм ар апхуэдизкӏэ, ар дэ ди тхыдэм ауэдэ гуӏэгъуу хэлъщи щэ, ар зыщӏыпӏэ дей щэ тӏэпыхум тщыгъупщэу щытмэ, псори зэпкърылъэлъын. Дымыадыгэжурэ итӏанэ. Нтӏэ. Аращи, дэ щэ Ди гурэ ди щхьэрэ зэтелъын хуей, дыхьэгъэпхъэн хуейкъым. Мес нетӏэ жытӏа иджысту мы дунейм щэ къекӏуэкӏым теухуауэ щэ мыр зэпыдгъэункӏэ ӏэмал закъуэ иӏэкъым. Зэрыхъум хуэдэу, нобэ къызэрезэгъым хуэдэурэ щэ едгъэкӏуэкӏын хуейщ. Икӏикӏ Дэ щэ мис мы гъуэгу а илъэс щэщӏрэ тӏурэ къэткӏуам щэ опытышхуэ урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ щэ зыкъом тлъэгъуа мыбы мы ӏуэхухэр зэрызэфӏэтхын хуейр, мыбы дызэрекӏуэкӏын, дызэрыздекӏуэкӏын хуейри щэ, ар псори дощӏэри, адэкӏэ дыкӏуэн хуей. Адэкӏэ мы ӏуэхур кӏуэцӏрыдгъэкӏыуэ, мы ӏуэхум и пэжыпӏэр уэтыкум къитлъхьуэ, мы ӏуэхур нобэрей дэ ди проблемэхэм хуэдгъэлажьэуэ. Мис ауэдурэ декӏуэкӏын хуейщи, Алыхьым тхущӏигъэхьэ, ди насып Алыхьым дригъакӏуэ. Иугъащӏэ адыгэм! Амин, тхьауегъэпсэу. Титхьаматэ Гъуашъо Руслъани зыфэсэгъазэ. Еблагъ, Руслъан, ори адыгэ дунаем аужыпкъэрэ гущыӏэу шъыгъо мафэм сыд къяпӏощтыр? Къэсӏощтыр джаущтэу ныпчыхьашъхьэ Мы шъуихьакӏэхэм ягупшысэ зылъэсыхэрэм, зылъысырэм тыхагъэгъозагъ. Тыгъуасэрэ мафэм пкӏэ зэрэфашӏырэр, неущы мафэм зэрэщыгугъухэрэр дэхэ дэдэу къэжъугъэлъэгъуагъэшъ, сэ къыхэзгъахьынэу тиӏэр титыгъуасэ мафэ тщымыгъупшэу, Тыкъызэлыгъэмэ ятлъэгъулӏахэр дгъэбэгъон тымылъэкӏыми етымыгъэдзыхынэу, тишъыпкъагъэ тыфэлэжьэн тлъэкӏынэу ыджыри зэ къэсӏон, тибыракъ быбатэу, тилъэубакъо бахъоу, тауж къихьэрэм шэпхъэтэх тыфэхъоу, Нахьыжъымрэ нахьыкӏэмрэ, бзымрэ хъумрэ адыгэлъ зыхэлъыр зэгурыӏоу, сэмэгу жьабгъо имыӏэу игъогу мыхъожьэу, цӏыф къемыхъопсэщтмэ къемышъхъуагъэу тишъыпкъагъэ тэ тымыхъожьмэ тызэхахыщт. Непэми, неущми тӏаемыдзыхэу мы гъогоу тятэжъмэ ялъэгъулӏагъэ гъогур тымыхъожьэу, тичӏыгуи дгъотыжьыщт, шъхьафитыныгъэри тэ ткӏоцӏы илъы шъхьафитыныгъэр тымытӏупщымэ, тымыгъэкӏуасэмэ джа ткӏоцӏы адыгэм ыкӏоцӏы шъыпкъагъэу илъыр шӏэныгъэу илъыр, шъхьафитыныгъэу илъыр, ахэр дгъэсэбэпэу, дгъэфедэу, дгъэфедэу, тшъхьэ тымыгъэцӏыкӏоу, тымыӏатышэу, хэчыягъэр къэдгъэуцоу, гузажъорэ къэдгъэуцоу, Тӏэ зэкӏэдзагъэу тызэгурыӏоу, едгъэхъун амали акъыли Тхьэм къытитынэу телъэӏу. Мы фэдэ шъыгъо мафэхэм цӏыфым ишъыпкъагъэ отрэгум къытехьэ. Гущыӏэкӏэ къэмыкӏоу цӏыфэу къекӏуалӏэхэр унэм къинагъэу исыхэми а мафэм къашъхьарэхьэ. Шъыпкъэныгъэр, а къытэбэны фэдэу, къызгурымыӏоу къытэщынахьыхэ фэдэу таужы итыхэри, ахэми къагурэӏо шъыпкъагъэр. А мафэм пцӏы хэлъын плъэкӏын щытэп. Илъэсишъэм зым еӏо, зым илъэс тӏокӏитӏу еӏо, илъэсипшӏы пчъагъэу Тӏэ зэкӏэдзагъэу тичӏыгу тыухъумэным фэшъхьаф ӏоф тимыӏэу зэрэдунай тызэлъашӏэу, зэрэдунай тлъэгъоу тишъхьафитыныгъэ тыфэбэнагъ, зыми темынэцӏэу, зыми тылъхэмыбанэу, зыми ичӏыгу тимыхьэу, тичӏыгу тисынэу, тишэн тихабзэ къэтыухъумэным фэшъхьаф гумэкӏи тимыӏэу. Ар ар зыгъэбылъынэу непэ зыӏорэм къыдэхъущтэп. Къыдэхъущтэп. Тэри зыщыдгъэгъупшын тӏуи, ӏэшӏэхыкӏэ тыхэкӏыжьын, сиунагъо сэгъэшхэшъумэ сыкъыщыуцун зыӏохэри къыдэоещтых. Мы фэшъхьаф гъогу иӏэп, зыкъэдгъотыжьмэ, дунаим уушъэфын зи такӏыбыкӏэ дэлъэпышъ, едгъэхъущт, едгъэхъущт, едгъэхъущт. Тхьэм тыкъеухъумэ, къытэлыгъэхэм такӏэхъопсэу, къытэлыгъэхэм огъурлэу, лӏакъом фэхъухэу, лъэпкъым фэхъугъэхэу, ахэмэ ашъхьагъын янахьыжъхэр нахьыбэ итынхэу, джаущтэу тызэкӏэхъопсэу зы унагъом фэдэу едгъэхъумэ, шыхьагъо тиӏэми гъусэу къытфэхъужьынэу сицыхь телъ. Опсэу, шъопсэу, пчыхьэшӏу дахэ Тхьэм къышъуит. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Сэри къытэплъэ, къытэдэӏурэмэ зафэсэгъазэ. Дунаим тыдэрэ чӏыпӏэм щыпсэуми, адыгэ тетым сэри, тихьакӏэхэри шъыгъо мафэм шъуигууз къыжъудэтэугощы. Шъуигууз тигуузэу тэлъытэ. Зэкӏэ адыгэ пстэур шӏу шъутэлъэгъу. Тиунагъо шъущыщ. Хэтыр тишышыпхъу, хэтыр тишыпхъу, хэтыр тян, хэтыр тят. Зэкӏэ зы унагъом тыкъихъухьагъэу тызылъэпкъ. Арызы, тэ дунаем тэщ нэмыкӏ ишӏуагъэ къытэкӏын зи щыӏэп. Тэ тызэкъоуцожьын фай, тызэгоуцожьын фай. Адыгэр деокӏыщт, еокӏыщт, тэ щыӏэми илъапсэ къыкӏэфэжьыщт яӏо. Арызы, тэ тыадыг. Зы мурад закъу тиӏэр, Тхьэм адыгэу тыкъигъэхъугъ. Дунаер окӏодыжьыфэуи адыгэу тибзэ тӏыгъэу, тихабзэ тӏыгъэу, тиӏэдэб, тинамыс, тихабзэ къытхэлъэу, тичӏыгу текӏужьыгъэу, тибэракъ ташъхьагъ быбатэ итэу адыгэу тылӏэжьы тыфай. Джары тикӏас. Тэ зыми тиягъэ екӏырэп, тӏорэми, тшӏэрэми. Зы мурад дунай къэрал пстэуми, къытэдэӏурэ пстэуми шӏу агурыӏонэу сыфай сэ. Тэ тыадыг. Тыркум, урысым, модрэм мыдрэм фэдэ лъэпкъ, лъэпкъы тэхъу тэри. Лъэпкъым къыбгъодэкӏэуи нишанэхэр тиӏ. Дунаем, дунай цӏыфыгъэм иӏанэ адыгэм тырилъхьагъ гъомылапхъэ бэуи щыӏ. Тидэхагъи тицӏыфыгъи хэтэлъхьэ, дунайми тыӏахьэхэлъ, мы дженосайтми къыбгъодэкӏэу хьакъи ӏакъи бэ тиӏ, ахэми тарыгущыӏэщтэп, тарыгущыӏэщт, ахэри къытщыгъупшэщтэп. Мы фэдэ пчыхьэм сэ Тянэжъ-тятэжъхэми зафэзгъазэ сикӏас, зэкӏэ, шъуицӏэкӏэ, адыгэ дунаем ицӏэкӏэ. Адыгэр дунаем къызтехъуагъэ мафэм щегъэжьагъэу илъэпкъы фэшӏкӏэ лэжьагъэ, бэнагъэ, зэуагъэ, уӏагъэ, хамэ гъогумэ ятелӏыхьагъэ. Тыкъэзылъфыгъэ, тыкъязгъэлъфыгъэ тянэжъ-тятэжъхэмэ Тхьам рахьмэт къаритынэу Тхьам зыдэкӏуагъэхэм псэупӏэ дахэ, псэупӏэ джэнэтыр къаритынэу селъэӏу. Ахэмэ тянэжъ-тятэжъхэмэ яӏахьи, яхьакъи бэ къытхэлъ. Тэ ахэмэ ялъфыгъэхэр непэ дунаим тыдэрэ щыпсэурэ адыгэри зи къыздезымыгъэштэн зы адыгэ щыӏэу сыгугъэрэп, гурэ псэрэкӏэ тафэраз. Тхьэри разы яфэхъу. Непэ Тянэжъ-тятэжъхэр ары утыгум тыкъызилъхьагъэр. Тэри ахэмэ афэшъуашэу, ахэмэ алӏыхъужьэу, псэемыблэжьэу зэуагъэхэм, бэнагъэхэм тарикӏалэмэ, тэри зыкъэдгъэлъэгъон уахътэр къэсыгъ. Руслъан, тхьауегъэпсэу, джа къызэрэпӏуагъэу, тишъыпкъагъэ къэдгъэлъагъоу лъэпкъ шӏэжь гъогум тытехьажьын фай. Сэ Дунаим тет адыгэ пстэур ихэку екӏужьышъугъэр екӏужьэу, зы чӏыгу, зы хэку тыхъужьыгъэу, тыдэрэ адыгэми игу илъ гупшысэ дахэхэр, илъэпкъы фэгъэхьыгъэу, иунагъо фэгъэхьыгъэу, сыдми зэгупшысэрэ дахэр Тхьэм зэкӏэ къыдигъэхъунэу, джа дэхагъэхэр зэкӏэ Муаеди, Хьатэжъукъори, Руслъан, ори сэри зэдэтлъэгъунэу Тхьэм насыбэ къытфишӏынэу селъэӏу. Мы дунаем сэ сицахь телъ. Мы цӏыфы цӏыкӏум зэгорэм мы заом хъар зэрэпымылъым гурыӏощт, заор цӏыф цӏыкӏум иукӏыжьыщт. Дунаем заори, банэри, дженосайтри текӏодыкӏыжьыгъэу Дунай цӏыфыгъэр мамырныгъэм хэтэу, зэкъошэу, псэупкӏэ дахэм нэсыгъэу Тхьэм терегъэлъэгъу сэӏо. Къытэдэӏугъэ, къытэплъыгъэхэми зэкӏэ джыри зэ сэлам фабэ, сэлам гуапэ ясэхыжьы. Муаед тхьаразэ къыпфэхъу. Валери тхьаразэ къыпфэхъу. Тхьаматэ, тхьаматэ Руслъан тхьаразэ къыпфэхъу. Нычэпэ Къытэдэӏугъэхэри сэ сишъхьакӏи ӏушыныгъэ бэ хэтлъэгъуагъ, къэшъуӏуагъэхэмэ акъыли ахэдгъотагъ. Тхьаразэ шъохъу, чэщ рэхьат къышъокӏу, орэпсэу адыгэ лъэпкъыр, орэпсэу адыгэ хэкур. Хъяркӏэ. Упсэу. Тхьэм жиӏэ. Хъяркӏэ.